Ыраастаныахха айылҕаҕа саҥа үүммүт күҥҥэ уруйдуохха саргылааҕы, ыралыахха кэрэни, кэтэһиэххэ кэскиллээҕи. Илгэлээх саҥа сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит. Сайдам санаа алардаах, саргы дьаала аргыстаах, үүммүт күҥҥэ үтүөнүк сэтиҥ, үчүгэйи элбэтиҥ уонна үтүө аргыстаныҥ диэн баҕарабыт хас биирдии көрөөччүгэ үтүө сарданан. Бүгүн ыам ыйын сүрбэ күнэ нэдиэлэбит сэрэдэ. Онно бүгүн аан дойду үрдүнэн травматолог быраастар анал идэлээх бырааһынньыктарын бэлиэтиллэр. Онон травматолог идэлээх быраастарга эҕэрдэбитин этэбит, үлэҕит үтүө түмүктэрдээх буоллун диэн алгыы баҕа санаабытын этэ хаалабыт. Биллэн турар, хаамай оттон били киһиэхэ наадалаах дии. Алҕас араас буоллаҕына, бу халтараан иин кэмигэр кинилэр оттон биһиэхэ көмөлөһөннөр, чөл чэгиэн тыргылы эфирде турабыт. Тү-тү-тү. Ото барыта тэҥҥэ буоллун диэн баҕарыаххайыҥ уонна куһаҕан, олох үттүн, ыарыы игин барыта тумуу ырааҕынан хаамтын диэн баҕарабыт. Итиэннэ бүгүн ыҥырыа күнэ. Ол аата тугуй? Ол аата биһиги биллэн турар. Ыҥырыа аан дойду үрдүнэн ыҥырыа күнүн бэлиэтиибит. Ыҥырыа иитээччи отон Саха сиригэр кэнники кэмҥэ элбээтэ. Онон то биһиги биллэн турар малдьастар диибит хайҕыыбыт тоҕо тоойдоххуна бэйэ олохтоох аһа саамай минньигэс дии мүөт курдук минньигэс доруобуйаҕа туһалаах онута биллэн турар бэйэбит айылҕабытыгар үүммүт истэргэ көрөргө сииргэ даҕаны үчүгэй. Бэйэбит Саха сирин үүнээйилэриттэн хомуллубут мүөт оттон чахчы даҕаны туһалаах уһун кыһын устата ыалдьыбакка өлөр, чэгиэн сылдьыахха сөп да. Итиэннэ бүгүн метрология күнэ, онон эмиэ бу дэлэҕэй эйгэҕэ үлэлиир дьону истиҥник сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Онтон халлааммыт туруга хайдаҕый? Эһиэхэ анаан кэпсиибит. Күнү дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 5-7 градус, күнүс 13-15 градус сылаас. Илин эҥэргэ 5-9 градус, күнүһүн 13-17 градус сылаас буолара күүтүллэр. Соҕуруу улуустарга 0-1, күнүһүн 4-5, Бүлүү бөлөх улуустарга сарсыарда 6 чааска 6, 6, күнүһүн 11-15 градус сылаас буолара бэлиэтэнэр. Өлүөнэ алын тардыытынан 5-8 сарсыарда 6 чааска күнүс 12-15 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Арҕаа улуустарга 4 градус сарсыарда 6 чааска бэлиэтэммит, күнүс 7-11 градуска диэри эмиэ сылыйара бэлиэтэнэр. Саха сиригэр Халыма Индигиир улуустарга 5 градус тымныы, сарсыарда 6 чааска бэлиэтэммит, күнүһүн 2 уонна 13 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Дьааҥыга 1-8 градус, күнүс 7-17 градуска тиийэ сылыйыаҕа, хотугулуу арҕаа улуустарга 1 градус тымныы, күнүһүн 2-8 градус сылыйыаҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 7 градус, салгын баттааһына 758 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар куораппытыгар илинтэн сөкүндэҕэ 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 14-15 градус буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччү сулууспа иһитиннэрэр. Көрүөх бэтэрээ өттүгэр барыта били хайаабыта икки оҕорбүт сылыйбыт оҕорбүт сылыйбыт иллэрээ күн ардахтаах буолаана бэҕэһээ күннээх уонна мастар барыта били олох тыллыбыттар эбидэхтэрэ тыллан эрэллэр хайдах эрэ киһи үөрэр самаан сайгы үктэнэрбит икки күн хаалла онон биллэн турар олох сотору кэминэн биһиги ыһыах ыһыахпыт уонна тон этэргэ барыта тэҥҥэ буолуоҕа диэн буоллун диэн баҕарыахпыт сэмэйдик Билигин Билигин Саха сирибит Сахабыт сиригэр сүрүн сонуннарга киириэххэйиҥ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар кэлим диспансеризацияны тэрийэллэр. Ол курдук биир күн иһигэр анализ туттаран специалистэри ааһар кыах баар. Бу туһунан доруобуйа харыстабылын сүрүн специалиһа Милена Васильева брифинг кэмигэр иһитиннэрдэ. Профилактикалыыр тэрээһиннэр хас субуота ахсын медицина тэрилтэлэригэр ыытыллаллар. Күн бүгүн 325 киһи доруобуйатыгар кэлим чинчийиини ааста. Оттон биэдэмистибэ иһитиннэрэринэн, Докучаевскайга хирург уонна анестезиолог, реаниматолог быраастар түбүгүрэллэр. Муус устар отутус күнүттэн специалистэр уонча хирургическай эпэрээһийэни оҥордулар. Күн бүгүн 19 байыас манна эмтэниини ааһар. Балаҕан ыйыттан орто оскуолаларга история предметигэр биир кэлим учебнигы киллэриэхтэрэ. МГИМО-ҕа эппиттэринэн, тустаах кинигэҕэ история сүрүн матырыйаала барыта түмүллүбүт. Онон бэһистэн тохсус кылааска диэри үөрэнээччилэр бу предметкэ билиилэрэ-көрүүлэрэ өссө хаҥыахтаах. Оттон ханнык историческай сүрүн сирэйдэр саҥа учебникка киирбиттэрэ билиҥҥитэ этиллибэт. Саха сиригэр 23 киһи, ол иһигэр түөрт оҕо клещкэ туттарбыт. Бу туһунан Роспотребнадзор иһитиннэрэр. Клещкэ туттарыы ордук Ленскэй, Нерюнгри оройуоннарыгар бэлиэтэнэр. Оттон киин куоракка үс киһи, ол иһигэр биир оҕо медицина көмөтүгэр наадыйбыт. 14 киһиэхэ серопрофилактика оҥоһуллубут. Биэс киһи эрдэ быһыыны ылбыта бигэргэннэ. Роспотребнадзорга иһитиннэрбиттэринэн, дьон маассабайдык сылдьар сирдэригэр акарициднай ыраастыыр үлэлэри тэрийиэхтэрэ. Дьокуускайга ирбит уонна ардах уутун хачайдыыллар. Күннэтэ алта массыына 15 рейси оҥорор. Жилком сервис анал техникэтэ 36-тан тахса тыһыынча куб ууну оботтордо. Маны таһынан, тэнитэн ууну аһардар ситимнэр туруктарын көрөллөр, ыраастыыллар. Биирдиилээн бэдэрээтчиттэр 1400 куб ууну хачайдаатылар. Сезон устата уопсайа 120 тыһыынчаттан элбэх кубтаах ириэрии уонна сөҥүү уутун суоллартан, куорат эркиниттэн оботтордулар. В среднем күҥҥэ уоннуу рейс оҥоробун, 15 рейс оҥоро сылдьыбытым. Баһаалыста үлэлии сылдьар дьоннорго суоппардар чуть-чуть вежливай буолуоххайын. Үлэлии сылдьар дьоннору өйдөөҥ, оскуораскытын быраҕыҥ, биһитини чалбаҕынан ыһымаҥ, баһаалыста. Биһи үлэлии сатыыбыт, ууну хачайдыы сатыыбыт. Һин үксүгүт тормозтыыр, бытаарар, хайыыр, оттон һин биир бааллар, ыһан ааһар дьоннор бааллар. Ырыа күнүн көрсө түмэл күнүгэр сиэттэрэн Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Горнай, Мэҥэ Хаҥалас улуустарын бочуоттаах олохтооҕо, республикаҕа биллэр мелодист, сүүстэн тахса ырыа ааптара, улуус үөрэхтээһинигэр сүҥкэн кылааты киллэрсэ сылдьар ытык учуутал Данил Санников бэйэтин муспут коллекциятын Горнай улууһун Семен Данилов аатынан Бэрдьигэстээх орто оскуолатыгар бэлэх уунна. Данил Данилович культура эйгэтигэр 34 сыл үлэлээбитэ. Ырыа суруйуутунан 1970 сылтан дьарыктанар. Уопсайа сүүстэн тахса айбыт ырыалара элбэх хомуурунньуктарга киирэн, билигин да норуокка киэҥник биллэллэр. Үөрэтэр, үлэлиир оскуолатыгар муусука барыбытыгар бырайыак олоххо киирэригэр өйөбүл буоллун диэн 14 араас байааны, ону таһынан ырыалардаах босуобуйалары, ырыанньыктары, кассеталары, диискэлэри үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарда. Отон бу оскуолам иэхпин аһа иккис дьиэм буолан турар олох хасыата кэһэмэ почти сылдьам наһаа үөрэбин кытары манна кэллэхпинэ бу экспедиция улахан сылайдан бу муга для всех диэн бу балачча уһуннук үлэлээн кэллим ыччакка олга туоҕна музыка музыка инструменнара ати ырыа хаалына диэммин оҥордум Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Бары билэрбит курдук муус устар үрбэҕис күнүгэр Гагарин аатынан култуура киинигэр Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев үлэ дьоно бириэмийэ туттартаабыта. Бу манна спорт үлэһиттэрин эмиэ наҕараадалаатылар. Ол туһунан Баһылай Посельскай сюжетыгар көрүҥ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин бырабыыталыстыбатын хамыыһыйатынан бириэмийэҕэ талыллыбыт биэһин лауреаттар ортолоругар спорт эйгэтин үс үлэһитэ, сыл киһитэ үрдүк ааты ылар чиэскэ тигистилэр. 15 сыллаахтан оттон федерацияны, гиирэ спордун федерациятын ити бэйэм көрөн истэн бурдук дьаһайан сайыннаран кэллим баччааҥҥы диэри. Ол оннуттан билигин олох үчүгэйдик атаатахпытыгар турдубут дии саныыбын. Биһи ааҕарбытынан оттон билигин республика 700 800 бурдук гиирэ спордунан дьарыктанар оҕолор уонна кырдьаҕастар да бааллар. Вот олор ол кинилэр оттон спорка ситиһиилэрэ, кыайыылара, гиирэ спорду ситиһиилэрэ барыта ити мин киэн туттуум буолар уонна оттон уонтан тахса тренер бар. Ол кинилэр ити үлэлээн-хамсаан оттон оҕолору иитэн, дьарыктаан, эмиэ кинилэр уонна ол дьиэлэрин, оттарын, семьяларын маннык иитэн-аһатан ити гиирэ спорду тренер быһыытынан онно хамнастана олороллор. 1962 сылтан төрөөбүт-үөскээбит Бүлүүтүгэр физкультура учууталынан, оройуонун спорка кэмитиэтин бэрэссэдээтэлинэн Бу күннэргэ 15 сааһын томточчу туолбут Маргарита Григорьевна Куличкина Чэгиэн кулуубу дьарыктыыр, салайар. Биллим, 63 сылы быһа спорка үлэлээбиппин биллим дии санаатым. Та уонна сүүрбэ сыл школаҕа үлэлээбитим наһаа үчүгэй этэ билин. Кинигэ тахсан кинигэбэр үөрэппит оҕолорум бары наһаа махтанан суруйбуттарын көрөммүн наһаа үөрдүм. Ол аата иһин школа үлэ бөҕөнү үлэлээтэҕим буолуо дии саныыбын. Уонна оттон 29 сылы быһа спорткомитет председателинэн үлэлээбитим Бүлүүгэ. Онно ол бириэмэҕэ икки Манчаары оонньуутун уонна Олоҥхо оонньуутун Олоҥхо оонньуутун ыыппыппыт. Үрдүк таһымнаахтык барбыта барыта. Та уонна манна куоракка көһөн кэлэн бараммын бу адаптивнай физкультура уонна спорт адаптивнайыгар кэлэн 15 сылы быһа дьахталлары кытта, кыргыттары кытта, пенсия таххыбыт кыргыттары кытта үлэлээммин удовольствие ыла сылдьабын диэххэ наадалаах, эбэтэр наһаа наадалаах туох дии саныыбын. Билигин медицинаттан, конечно, биһа кастамаппыт, но только мин баҕарабын киһи бүтүннүүтэ бары дьарыктаналлара буоллар хассыр да хассырдааҥы хэрээккэннэн уонна мин хаамай баҕам ол. Махталбын тиэрдэбин. Бастатан туран Намнааҕы спортивнай оскуола уонна үлэлиир эйгэбэр мэлдьэхтилэрбэр, оҕолорбор, үөрэтэр оҕолорбор уонна бу тыылбар, кэргэммэр, дьиэ кэргэммэр, аймахтарбар уонна дуобаччыттарбар биһиги бу дуобаччыттар улахан ситиһиилэри ситиһэбит. Ол аата үлэ түмүгүнэн буолар уонна Бу кэлэр көлүөнэ доситтар, кэлэр көлүөнэ үлэһиттэр биһигиттэн үксэ планканы үөһэ көтөҕөн үлэлииллэригэр баҕарабын, ол аата саха омук сайдыытыгар баҕарабын. Амай бастыҥ иитиллээччилэргин ааттаан иһитиннэртээбэккин. Мен илиим иһинэн ааспыттара аан дойду сэттэ төгүллээх чемпиона, международный гроссмейстер Гаврил Гаврильевич Колесов, Россия үтүөлээх тренера Николай Николаевич Кычкин Торуой. Онтон билиҥҥи үөрэнээччилэрбиттэн ааттаатахпына Говоров Прокопий 11 класс үөрэнээччитэ. Бу ааспыт сылга Россияҕа эр дьоҥҥо сүүс харахтаах дуобакка икки программаҕа кыттан иккис, үһүс миэстэлэри ылбыта уонна быйылгы сылга сүүрбэлэргэ диэри саастаах уолаттарга Россияҕа икки программа бастаата уонна Эр дьоҥҥо Россия хамаандан күрэхтэһиитигэр икки боруонса мэтээли ылла. Үөрүүлээх түгэҥҥэ өрөспүүбүлүкэ киэҥ общественноһа, лауреаттар үөлээннээхтэрэ, биир дойдулаахтара, чугас доҕотторо, аймахтара кэлэн эҕэрдэлээтилэр. Уус-уран самодеятельность ырыаһыттарын, үҥкүүһүттэрин толорууларыгар киэҥ программалаах кэнсиэр үөрүүлээх түгэни бырааһынньыктыы киэргэтэн тупсаран биэрдэ. Сааскы халаан туһунан сиһилии ыкса билсиэххэ, биһигини кытта сибээскэ баар Өлүөнэ өрүс тардыытын ууга халалтатын уу хаһаайыстыбатын халаатын халайааччыта Варвара Максимова. Варвара Александровна үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Бүгүҥҥү балаһыанньабыт хайдаҕый? Ото Өлүөнэ өрүскэ көмүөл мууһун алын кирбиитэ Жиганскай уонна Кэбээйи улууһун кытыгар бэлиэтэнэр. Ленскэйтэн Намҥа дылы уу таһыма түһэ турар, ортотунан 10-60 сантиметр суткаҕа. Жиганскайга онтон уу таһыма үрдүүр, манна мууһун көтөхтө. Алдан өрүскэ Усть-Милтэн Батамайга дылы кыралаан уу таһыма үрдүү турар 30 сантиметрга дылы сууккаҕа Амма өрүскэ Харбалаахха үрдүүр уу таһыма, манна биир дьыалаҕа дылы таһым үрдүүрэ сабаҕаланар. Өлүнүөк өрүскэ, Дьааҥы өрүскэ муус хамсааһыннара бэлиэтэнэллэр. Манна уу таһыма эмиэ үрдүү турар. Онтон Индигиркаҕа ырбыы бэлиэтэнэр. Бүгүн сарсыарда Орто Халымаҕа өрүспүт эһиннэ. Манна буолла көмүөл мууһа Орто Халымаҕа бэлиэтэнэр. Уу таһыма үрдүүр. Ол курдук бүгүн сарсыарда Орто Халымаҕа 1052 сантиметр буолла, критиката 1200 сантиметр, Сууккаҕа 265 сантиметр үрдээтэ. Вот, кыралаан кэпсээтэххэ маннык. Варвара оттон буолуохтаах үлэлэр билигин бара тураллар да былаан быһыытынан? Эбэтэр тохтотулуннулар дуу? Аһаа, оперативнай группалар кутталаах улуустарга бардылар. Ол курдук Халымаҕа үлэлии сылдьаллар оперативнай группалар уонна бу манна Дьокуускайдааҕы оперативнай группа бар. Чопчулуур буоллахха, Нам улууһун этэҥҥэ ааста. Аһаа, Нам улууһун этэҥҥэ ааста диэххэ сөп. Билигин Жиганскайга баран эрэр. Вот. Сөп, махтал. Махтанабыт, Варвара Александровна. Онто бу холбур камералары даҕаны көрдөххө ырааһырбыт дии муус холобура бу Ленскэйгэ көрөбүт, Покровскайга эмиэ холобура бу онлайн билин көрдөрөллөр дьүһүрдэ үчүгдүк бу Arctic Telecom компания. Баар хайдах баар холбонон көрүөххэ хөп дии. Хөп. Күннэтэ тон балаһыанньаны өссө даҕаны билсэ туруохпут, онтон биһи биэриибитин салгыыбыт. Биһиги биир идэлээхтэрбит Уус Алдан Мындаабатыгар олохтоох спортивнай орто оскуолаҕа ыалдьыттаатылар. Бу туһунан сиһилии салгыы кэлэр материалга көрүөҕүҥ. Спорду кытта доҕордоспут ыччаттар сынньалаҥнара маннык ааһар. Икки төгүл дьарык, уһун үөрэх кэнниттэн интернакка кэлэн быһа бииргэ көстөр тустуу чемпионатыгар болҕомтолорун хатыыллар. Кинилэр эмиэ инникитин ааттаах спортсменнар курдук дойду чиэһин аан дойдуга көмүскүүр соруктаахтар. Мындааба спортивнай орто оскуолатын интернатыгар күн бүгүн түөрт оҕо олорор. Кинилэр Саха сирин уон улууһуттан уонна Красноярскай крайтан кэлбиттэр. Дьиэлэриттэн ыраах сылдьар дьон иллэҥ кэмнэрэ интэриэһинэйдик уонна чаҕылхайдык ааһарын туһугар интернат кэлэктиибэ тэтимнээх үлэни ыытар. Улуус иһинэн ыытыллар күрэхтээхпит. А ну-ка все вместе диэн улуус интернаттарын хабан улуус интернаттарын иһинэн ыытыллар тэрээһин күрэхтэһии уолаттар буоланнар, ону таһынан Боотурдор оонньуулара диэн традиционный эмиэ бэйэбит сылын ахсын ыытар тэрээһиннээхпит. День интерната диэн саамай эмиэ тэрээһиннээхпит сылын ахсын ыытыллар. Онон эмиэ эмиэ сылын ахсын ыытыллар История моего улуса диэн проект баар. Ол бу проект үлэлээбитэ ыраатта сыл ахсын үлэлиир. Ол проект иһинэн оҕолор араас улууста сылдьар буоланнар бэйэлэрин улуустарын туһунан сырдаталлар. Ярослав Боотулу тустуунан дьарыктаммыта хас да сыл буолбут. Спортивнай дьоҕурун сайыннарар санаалаах дьэһии курдук ыраах сиртэн Уус Алдаҥҥа үөрэнэ кэлбит. Дьолго, аныгы үйэҕэ куйаар ситимэ баар буолан дьонун кытта видеозвоногунан уонна түлүпүөнүнэн баҕарда да кэпсэтэр кыахтаах. Скучаешь по родине? Да, скучаю. По родному дому скучаю. Сколько раз в году дают каникулы? Четыре. Я не считала, сколько раз. И сколько раз ты бываешь дома в год? Дома я живу далеко, так что времени не бывает. Так что только летом. Только летом получается, да? Да, получается только летом. Ага. Подружился с ребятами? Да. Ага. И как тебе ребята с разных уголков Якутии, а также России? Хорошо, хорошие друзья. Биир хоско гитара тыаһа дьиэрэйэр, үс доҕордуулар Ганя, Эльдар уонна Айтал биир хоско олорон ырыа-тойук тардаллар, кэпсэтэн-ипсэтэн алтыһаллар. Кинилэргэ ыалдьыттыы киирдибит. Оттон бэйэҕит ханнык улуустан төрүттээххитий? Мантан сылдьан. Мантан да? О, манта. Уус Алдаҥҥын дии. Уус Алдан. Бороҕоҥҥун дии. Олох дойдуҥ чугас эбит дии. Эппиккэ дылы дьоҥ орочоҕун олох нэдиэлэ аайы тахарыҥ буолуо. Бэт. Атыттарым сыраллар да? Билбээ. Сеф, эн хата дьааны? Мин горнай бескөлүттэй дьа. Ээ, ыраахтан кэлбиккин дии. Та бу Уус Алдаҥҥа каан кэлбит. Хаһыс сылдан олороҕун интернакка? Бэс класс кэлбитим. Хэттис сылым. Хэттис сылым бар дии. Үөрэнэн хааллаҕыҥ буолуо. Бастаан кэлэн баран ахтарыҥ буолуо дойдугун? Бастаан кэлэн ахтыбытым. Табли нормально еще. Ытаабытыҥ иһин ду? Сөп. Эн хата жааны? Усалдан майаҕас. Э майаҕас те. Эмиэ чугас эбит те. Чугас. Неделя айы жаан дьоҥҥо. Бу уопсайынан интернат олоҕо диэн бэйэтэ туох буоллаҕа дии. Киһини бэрээдэктиир дии саныыбын. Онно туох санаалаахтый сөбүлэһэҕит да? Армияҕа иин барбыта чэпчэки буолуо. Уборка болар, хоспутугар уборка. На тэрээһинэр буолааччылара неделя. Тохтох буоларый? Өбүгэ оонньуулар ийэм буолар. Манна интернат оҕолор бэйэбит бэйэбитин күрэхтэһээччибит. Эн онно кыттааччыгын? Быйыл киирбитим ото. Бу оскуолаҕа үөрэниэн баҕалаах оҕолорго тугу баҕарыа этигитий уонна тугу сүбэлиэ этигитий? Та манна еще бу тустук полохум аара улахабанда кэлин. Сөп. Тух тих. Манна наһаа үчүгэй кэлин. Спордунан дьарыктаныахтан баар буолхана манна кэлин. Полина Дениул Кульбертиновтар Өлүөхүмэттэн тардыылаах Дьокуускайтан төрүттээх оҕолор уонна аатырбыт снайпер, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Иван Кульбертинов сыдьааннара буолаллар. Да, Иван Николаевич Кульбертинов наш прадед, который участвовал в Великой Отечественной войне. Ну, нас иногда узнают, спрашивают нашу фамилию. Интересуются? Да. Все отлично. Еда тут шикарная. И тут все хорошо. Бу курдук Мындаабатааҕы үөрэх кыһатын интерната бэрт сэргэхтик олорор. Устар бөлөх аатыттан оҕолорго үрдүк дабайыылары бары үчүгэйи баҕара хаалабыт. Аскалон Семенов, Сергей Сафронов Саҥа күн, Уус Алдан. Тихонов Виктор Илларионович, Якут-Алмаз трест тэрийээччитэ уонна бастакы салайааччыта. Виктор Илларионович Тихонов 1908 сыллаахха ахсынньы сүрбэ биирис күнүгэр Красноярскай куоракка төрөөбүтэ. Аҕыс кылааһы бүтэрээт, Хакасияҕа Андреевскай рудникка рабочайынан үлэлээбитэ. 1929-31 сылларга Кыһыл Армияҕа сулууспалаабыта, онтон үрдүк үөрэххэ бэлэмниир кууруска үөрэммитэ. 1936 41 сылларга Вверх Амур золото трест бириискэ тутаах инженерыттан сэбиэдиссэйгэ тиийэ үлэлээбитэ. Аҕа дойду сэриитин сылларыгар СССР көмүскэлигэр улахан суолталаах молибдены хостуур Забайкалье бөдөҥ тэрилтэтин салайбыта. 1952-57 сылларга Москваҕа Гипрозолото дириэктэри солбуйааччытынан, тутаах инженерынан үлэлээбитэ. Вьетнамҥа хорҕолдьуну хостуур Тиньту комбинатын тутууга сэбиэскэй специалистар бригадаларын икки сыл салайбыта. Индияҕа сылдьан алмааһы аан бастаан көрбүтэ. 1957 сыл тохсунньу 19 күнүгэр саҥа тэриллибит Якут алмаас тириэс салайааччытынан анаммыта. Олохтоох былаас көхтөөх көмөтүнэн кылгас кэм иһигэр алмааһы промышленнай хабааннаахтык көрдүүргэ бэлэмниир үлэни ыыппыта. Маҥнайгы фабрика 1957 сыл от ыйын онус күнүгэр бастакы алмаастары хостообута. Кинилэр 100 хонук иһигэр Урал алмаас трест 15 сыл тухары булбут алмааһынааҕар элбэх алмааһы хостообуттара. 1959 сыллаахха 13 тыһыынча карааттаах саха алмааһын бастакы баартыйатын атыылаабыттара. Кини үлэлиир кэмигэр Мииринэй тутуллубута, Ленскэй кэҥээбитэ, Айхал, Алмазнай уонна Арыылаах бөһүөлэктэр тутуллубуттара. СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун 1964 сыл тохсунньу сүүрбэ төрдүс күнүнээҕи ыйааҕынан Тихонов Виктор Илларионовичка социалистическай үлэ геройун аата иҥэриллибитэ. Ленин уордьана уонна сиэрпэ өтүйэ Кыһыл Сулус туттарыллыбыта. Өстөгүл үтүө сырнан күн доҕоттор, барыгытыгар оһуобай оптуорунньугу баҕарабыт. Бүгүн халандарга ыам ыйын сүрбэһис күнэ, нэдиэлэ күнэ оптуорунньук. Барыгытыгар астык күнү баҕарабыт. Онтон киһи маннык бу хайыҥҥа өттүгэр хайыырый мэлдьи түбүгүрэр оҕуруоттан хаҕалаан дьиэ тупсарыыта, өрөмүөнэ барыта дии сибэкки олордууттан, оҕуруот олордууттан хаҕалаан. Маныаха оттон төһүү күүс буолуоҕа, биллэн турар киһи киһиттэн үөрэнэр диэн мээнэҕэ эппэтэхтэрэ, хаха хатаабатаҕа суох диэн биэрии биһиги үрдээх үчүгэй биэриилээхпит. Бу биэрии тахсыбыта хас да сыл буолла, уонна оттон манна биэриигэ кыттыбыт дьоруойдар кинигэҕэ тиһилиннилэр. Мин муна аҕыйах сырысан арыйан тута бу маннык холобура наһаа үчүгэй остуолу хайдах оҥоруохха сөбүн хайыыллар көрдөрөллөр. Бу маннык Хыана бырастыыгын мебельнэйгэ олох аччаабыт алтыан тыһыынча буолар сөп аны эһиги бэйэҕит оҥоруоххутун сөп көрүм бу маһы эрбээтигит то биллэн турар алҕаан игин баран да уонна бу тугу гыныахтаахытын барытын сүрдээх сүрдүк хардыылаа маннык хуруйаллар сааһынан. Оннук киһи сатыырын ким баҕар оҥоруон сөп онон бу кинигэҕэ барыта отон мастер-класс буолла дебит да барыта ыйан кэрдэн сүбэлээн амалаан биэрэллэр киһи илиитинэн оҥорбут мала мэлдьи үрдүктүк сыаналанар бу кинигэҕэ дьиэлэрин илиилэрин сылааһынан киэргэппит дьон туһунан ааҕыаххытын сөп. Олор истэригэр Туйаара Николай Уваровскайдар квартираларыгар оҥорбут дьоҕус миэбэллэрин, дьэрэкээн хартыыналарын көрүөххүтүн, ааҕыаххытын сөп. Кинилэр сүбэлэрин туһанан тулаҕытын киэргэтиҥ, олоххутун тупсарыҥ. Саха сатаабата суох кинигэни Орджоникидзе төрдүн дьиэтигэр биһиги дьиэбитигэр ылыахха сөп. Бастакы этээскэ 200 102 102 хостон ылыаххытын сөп. Оннаттан бу көрөр нүөмэрдэргитигэр билсиэххитин сөп. Оттон бүгүн Саха сатаабата суох биэрии 10 час 15 мүнүүтэҕэ тахсыаҕа. Анаабырга сырыыбытыттан устууларбытын оттон бу нэдиэлэ устата көрдөрүөхпүт. Тыы, наһаа үчүгэй. Анаабыр хайдаҕай хардана? Анаабыр наһаа үчүгэй айылҕалаах, тур ураты кэрэ, дьикти, бэйэтэ маннык туспа эйгэлээх. Бар дии. Онутун Инда хаар хаар уулла илик. Диэн. Бар. Онон сахабыт сирэ киэҥ, барыгытыгар астык күнү баҕарабыт. Ыкка барбаппыт биһиги өстөгүл баҕаҕа табытаҕа суох кинигэни эһиэхэ тылаһан диэн этэбит 102 хоско. Бастакы этээскэ биһиги дьиэбититтэн Орджоникидзе түөрт анаҕас адрестан кэлэҥҥит. Оттон Хардана бу ыһылыйар дии холобура биле маннык туох диэн хаардаах, ардах диэтибит дии. Күнү-дьылы хайдах кэтээн көрөллөр буолуо ааҕар? Күнү-дьылы кэтээн көрөллөр метео киинтэн. Дьэ, ол туһунан биһиги тон күлүм түгэҥҥэ биир идэлээхпит онно айаннаабыта. Онтон быһа сибээскэ холбонуохпут. Николай Федоровы биһиги өссө күүтэбит. Ол Николай идея. Николай Федоров. Николай Федоров, биһиги биир идэлээхпит. Быһа сибээскэ холбонуоҕа, ну кэтэһэбит, күүтэбит. Хайдах күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр бу бүгүҥҥү күн-дьыл хайдах буолуохтааҕын этэллэрэ буолуой, билэллэрэ буолуой, билгэлииллэрэ буолуой. Хаһан ардыый, хаһан сылыйарый, ону билсиэхпит. Сонуну салгыыбын үтүө сарсыарданан. Үлэлиир пенсионердарга атырдьах ыйыттан пенсия кээмэйин үрдэтиэхтэрэ. Бу туһунан Госдума үлэҕэ, социальнай политикаҕа уонна бэтэрээннэр дьыалаларыгар сис кэмитиэтин чилиэнэ Светлана Бессараб иһитиннэрдэ. Оттон байыаннайдарга пенсия кээмэйэ түөрт аҥар бырыһыан үрдүүрүн бэлиэтээтэ. Муус устар бастакы күнүттэн Россия олохтоохторо 14 сылай 75 суотай бырыһыан индексацияламмыт социальнай пенсиялан саҕалаабыттара. Тустаах уларытыы 4 мөлүйүөнтэн тахса киһи дохуотун үрдэтиэхтээх. Хорсун буолуҥ, бастыҥ буолуҥ! Мэҥэ Хаҥалас улууһугар иккис Наахара нэһилиэгэр Мэҥэ кэскилин сүлүөтэ буолла. Быйылгы түмсүү Улуу Кыайыы 80 Россияҕа Аҕа дойдуну көмүскээччи уонна национальнай дьоруой Баһылай Манчаары 220 сылларыгар ананан ыытылынна. Доҕордоһуу, сомоҕолоһуу тэрээһинигэр 21 оскуолаттан хамаандалары туруораннар, уопсайа 200 үөрэнээччи кытынна. Бу үгэскэ кубулуйан пионерия саҕаттан ыытыллар сүлүөт 2022 сылтан Россиятааҕы бастыҥнар хамсааһыннарын чэрчитинэн тэриллэр буолбута. Быйылгы сылга уларыйыы быһыытынан биһиэхэ КДН хамыыһыйата күүс-көмө буолан бу тэрээһиммит ыытылларыгар көмө-тирэх буола сылдьаллар. Ону тэҥэ Птицын Евгений Алексеевич бу слет иһинэн, слет чэрчитинэн улуустааҕы оҕолорго аһаҕас дартска күрэҕи тэрийэн ыыта сылдьар. Горнай улууһугар мөлтөхтүк көрөр дьоҥҥо иккис сылын ыытыллар аныгылыы Хотугу мозаика диэн республиканскай бэстибээл киин улуустарга сүүмэрдиир түһүмэҕэ буолла. Манна Нам, Горнай, Хаҥалас улуустарын уонна Дьокуускай куорат хамаандалара кыттыыны ыллылар. Бастакы түһүмэххэ кыттааччылар айар күрэххэ бэйэлэрин билиһиннэрдилэр, тугунан дьарыктаналларын, тугу үлэлииллэрин кэпсээтилэр. Ол кэннэ олохтоох библиотека оонньууну тэрийдэ уонна бүтүн Россиятааҕы көрбөттөр обществоларын сүүс сылыгар аналлаах викторина, квест, остуол оонньуута ыытылыннылар. Дьокуускай куорат хамаандата кыайыыны ылбыт буолан, сыл бүтүүтэ түмүктүүр оонньууга кыттыаҕа. Бүлүү бөлөхтөр улуустарын киэнэ кулун тутарга Ньурбаҕа буолан ааспыта, онно Үөһээ Бүлүү командата кыайбыта. Бу билигин бэс ыйыгар биһиги өссө Уус Алдаҥҥа Илиҥ эҥэрдэргэ ыытабыт уонна Юго-Западнай диэн группа Өлүөхүмэ, Мирнэй, Ленскэй, Мирнэйгэ тиийиэхтээхпит уонна күһүн Нерюнгрига соҕуруу улуустарга. Магадан балыксыттарыгар 10 000 тоннаттан тахса лосось балыгы бултууру көҥүллээтилэр. Анадромнай көрүҥ балыктары хонтуруоллуур хамыыһыйа итинник быһаарыыны таһаарда. Бу икки сыллааҕы хааччахтааһынынан 6 000 тоннанан кыра диэн бырабыыталыстыба иһитиннэрдэ. Ол курдук 2023 сылга Магадан уобалаһыгар бу балык төрүөҕэ лаппа элбии сылдьыбыт. Онон сүүрбэ сылга бигэргэммэтэх үрдүк көрдөрүү бэлиэтэммит. Даҕатан эттэххэ, Уһук Илин хаһаайыстыбатын тардыытыгар быйылгы дьылга барыллаан 312 тыһыынча туонна балыгы сабаҕалыыллар. Онуоха бу көрдөрүү кэлиҥҥи үс сылга намыһаҕын этэллэр. Итиэннэ балык ууһа аҕыйыаҕын, күн-дьыл уларыйыытын, климат лаппа сылыйыытын кытта сибээстииллэр. Россельхознадзор кыһыл экраны чааһынай сирэйдэр аҕалан атылыылларын бобоору гынар. Онуоха тас дойдулартан киллэрии, самолетунан аҕалыы эмиэ көҥүллэммэт буолуон сөп. Этиини Уһук Илин губернатордара эмиэ өйөөтүлэр. Тас дойдуттан чааһынай дьон аҕалар бородууксуйата туох да бэрэбиэркэни ааспата дьиксиннэрэрин эттилэр. Онуоха кэлиҥҥи кэмҥэ санитарнай нуормаҕа эппиэттээбэт бородууксуйаны сиэн, балыыһаҕа киирбит дьон ахсаана элбэҕин эмиэ бэлиэтээтилэр. Тустаах хааччахтааһыны киллэрэр туһунан сокуон 2021 сыллаахха Камчатка былаастара этии киллэрбиттэрэ. Онуоха тас дойдуттан киирэр икра ыйааһыныгар эрэ муҥутуур кээмэй 10 киилэттэн элбэҕэ суох буолуохтаах диэн бигэргэммитэ. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Үүммүт үтүө сырдынан күндү көрөөччүлэрбит саҥа кыттыспыт, холбоммут көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл үтүө сырдынан. Бүтүн Россиятааҕы Азимут күрэҕэ Лыжня России кросс нации курдук улахан суолталаах элбэх киһини хабар тэрээһин буолар. Саха сирэ бу тэрээһинтэн эмиэ туора турбат. Быйыл кыттыспыта 19 сыла буолар сиһилии Нюргияна Егорова материалыгар көрүөҕүҥ. Өрөбүл күҥҥэ сөп түбэһиннэрэн Дьокуускай куорат сынньалаҥ пааркатыгар Арассыыйатааҕы Азимут бүтүн дойдуну хабар хамсааһыҥҥа үгүс киһи тоҕуоруһа муһунна. Саха сиригэр бу спортивнай маассабай тэрээһин дойду үрдүнэн тэриллиэҕиттэн ыытыллар. 2006 сылтан ыытабыт мероприятияны. 405 киһи кыттыыны ылар. 16 возрастной категорияҕа кытталлар оҕолор. Оҕолор уонна улахан уонна улахан дьоннор. Кыттааччы ахсаана элбэх буолан күрэхтэһээччилэр аҥардара КП-ны компостерынан, сорох өттө электроннай чиибинэн толордо. Оҕолор 10 хонтуруоллуур пууну толоруохтаахтар. Спортивное ориентирование көрүҥ быһыытынан оскуолаларга сайдар. Ол курдук Дьокуускай куорат 33 нүөмэрдээх оскуолатыттан кылаас кылааһынан кэлбит. 400-тэн тахса кыттааччы быыһыгар марафоҥҥа Россия 5 төгүллээх кыайыылааҕа, Азия призера, Олимпиада кыттыылааҕа Сардана Трофимова эмиэ баар. Бүгүн былаана племянницабар барыйды кэлбитим уонна таарыччы кыттарга хананным. Бэбэр интэриэһинэй көрүҥ буолла диэххэ сөп. Бэбэр вызов быраҕан бүгүн суруттардым күрэхтэһиигэ. Сылын аайы ыытыллар спортивнай тэрээһин бу көрүҥүнэн дьарыктанар эрэ дьону буолбакка, баҕалаахтары холонон көрөөччүлэри эмиэ түмэ тардар кыайыылаахтар мэтээллэри, кубоктары туттулар. Люкяна Егорова, Виктор Дьячковскай, Саҥа күн. Аҕа дойду улуу сэриитигэр дьахталлар эр дьонтон уратыта суох сэриилэспиттэрэ. Сэбиэскэй Союз Дьоруойа аата 87 дьахтар ылбыта да элбэҕи этэр. Бу күннэргэ Национальнай библиотека киинигэр «Женский батальон Победы» быыстапка арыллынна. Ол туһунан көрүөххэ. Национальнай киин библиотека уонна Дьокуускайдааҕы дьахталлар лигалара уопсастыбаннай хамсааһын холбоһон, Улуу Кыайыы 80 сылыгар анаан «Женский батальон Победы» диэн ааттаах өйтөн суруйуу быыстапкатын туруордулар. Өйтөн суруйуулар тыылга Улуу Кыайыыны уһансыбыт ийэлэрбитигэр, эбэлэрбитигэр, хос эбэлэрбитигэр ананаллар. Бу быыстапкаҕа биһиги лигабыт кыргыттара, аҕа саастаахтара, кинилэр ийэлэрэ, кинилэр оҕолоро бары сэрии кэминээҕи ийэлэрин, эбээлэрин, хос эбээлэрин туһунан буланнар суруйдулар. Манна бастакы холонубут буолан Лига женщин чилиэннэрэ кытыннылар, ол иһин сүрбэ киһи үлэтин ыыттылар. Бэйэлэрэ бастаан олус долгуйан, кэлин хоруйан бүтэн бараннар, этэргэ дылы харахпыт уута тахсыаҕар дылы үөрдүбүт дииллэр, ол иһин олус долгуйан турабыт бүгүн күннээххэ. Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэрии сылларыгар дьахталлар үлэ инники күөнүгэр сылдьыбыттара. Ити сылларга холкуостаахтар 70 быраһыаннара барыта дьахталлар этэ. 67 дьахтар нэһилиэк сэбиэтин бэрэссэдээтэлинэн, 67 дьахтар бэрэссэдээтэл солбуйааччытынан, 265 дьахтар сэбиэт сэкирэтээринэн, 23 919 дьахтар биригэдьииринэн, звено уонна пиэрмэ сэбиэдиссэйинэн үлэлээбиттэрэ. Ол курдук бу быыстапкаҕа тыылга үлэлээбит-хамсаабыт, кыайыыны уһансыбыт дьахталлар олохторун туһунан булан ааҕыахха сөп. Оттон биһи оҕолорбут, сиэннэрбит өйдүү сылдьалларыгар буоллаҕа дии. Ол ыарахан бириэмэ туһунан саныылларыгар, өйдүүллэригэр, өйдөрүгэр хааларыгар курдук суруйарбыт ордук үчүгэй. Мин эбэм Сивцева Мария Прокопьевна туһунан суруйан аҕалла. Антыттарбытым аха. Эбээм туһунан кылгастык кэпсээ. Антон мин эбээм 1919 сыллаахха төрөөбүт эһэ. Январьга. Кини буоллаҕына бастакыттан бастакы комбайнертан бастакы буоллаҕа дии. Һэри хаҕана комбайнердан үлэлээбитэ тылга. Анал байыаннай эпэрээссийэ волонтера Ксения Ивановна Иванова бу быыстапкаҕа ийэтин Багнанова Иустиния Евсеевна туһунан суруйан аҕалбыт. Иустиния Евсеевна Таатта улууһун биир бастакы дьахтар тырахтарыыһа, үлэ тыыл бэтэрээнэ. Кини бу ыар сылларга бэйэтин баҕатын өттүнэн тырахтарыыс кууруһугар үөрэнэн, олохтоох нэһилиэнньэҕэ улахан күүс-көмө буолбут. Биһиги бу күрэхпит саамай главнай геройа Галина Ивановна Архипова. Кини бу наһаа үчүгэй проект оҥорон ити женский батальон Победы диэн өйтөн суруйууга күрэх биллэрэн онно дьэ Округ женсоветтара бары кыттаннар. Бүгүҥҥү күрэххэ выставкаҕа ийэм туһунан суруйдум. Кини тырахтарыыс комбайнер этэ. Быгынанова Юстиния Евсеевна диэн Таатта Кыһыл күүс диэн. Биһи оттон ийэбит пыллааны дьигинэн маннык уҥуоҕунан иин кыра хачаайы Ол гынан баран дьэ маннык күүстээх тутта дааны били маннык оны тимири кытта үлэлээти били тырахтарыыс комбайнер буолан ону Дьоллоох уйгулаах олох иһин тыылга турууласпыт кэрэ аҥардар ааттара, кинилэр күүстээх, барыны бары кыайыах санаалара үйэлэргэ умнуллубатын. Айыына Егорова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Сунтаардааҕы Сергей Зверев Кыыл Уола аатынан холбоһуктаах түмэлгэ араас кэрэхсэтэр быыстапкалар тураллар. Бу күннэргэ Сунтаардааҕы лиссиэй түөр дьүөгэлии уһуйааччылара Урамньы чороонун көтөҕөн диэн быыстапканы тэрийдилэр сиһилии кэлэр матырыйаалга. Урамньы чороонун көтөҕөн. Түөрт кэккэлэһэ турар чорооннор. Хас биирдии чороон ураты кэрэ, умсугутар, угуйар, кэрэхсэтэр. Фекла, Изабелла, Анна уонна Ольга Сунтаар идэни биэрэр кыһатыгар бииргэ үөрэммит кыргыттар, билигин тутуспутунан Сунтаар лицейигэр айымньылаахтык үлэлиир ааттаах, уоллаах маастардар, уһуйааччылар. Билигин биһиги Сунтаар лицейин бастыҥ уһуйааччытын уонна айар эйгэлээх Фекла Фанфиловна оҕолорунаан арааһы айан-тутан таһаарар хоһугар кэлэн турабыт. Көрүҥ бу, кини эскиһинэн аар-баах дойдуһа киһини бэлиэтиир киэргэл. Фекла Панфиловна оҕо эрдэҕиттэн учуутал буолуон баҕарар ырата лицейгэ туолла. Кини Ай Сатаа киинигэр оҕолору коллаж урамньытыгар уһуйар. Дьэрэкээн өҥнөөх күлүмүрдүү оонньуур таас кыырпахтарын силимнээн, арааһы бары айан-тутан таһаарар. Мин көрөөһүммүнэн хаҥа олох хүүрээн этэ. Инньэ гынан сразу отой хабан ыламмын оһот, бу миэнэ эбит диэммин сразу же эти туохха лицейгэ Олег Константиновичка бардым. Олег Константинович кэлэн эмиэ импир бастакы бу киһи хайдах тугу хайдах тугу дьарыктанар эбит диэн үлэлэрбин көрдөөбүтэ. Ол иһин баллаана дьэ бу үлэлэрбин итэн көрөөппүн көрөөтүн кытта сразу ылабын үлэҕэ диэтэ. Уонна дьэ бу онтон ылата дьэ бу үчүгэй баай интириэһинэй үлэни үлэлээн бу баччааҥҥа дылы тиийэн кэллим. Айар эйгэм оҕолору дьэ бары манан этэргэ дылы ханнык эбит да ыһылга ыһыл аайы холобур оҕолор уларыйаллар, тэлэрийэллэр ханаалара эбэһээт эбэһээт талааннаах оҕолор баар буолаллар. Өрүс таастарын кырыылаан, чочуйан, киһи кэрэхсиир киэргэллэрин, оҥоһуктарын Ольга Олеговна Сосина оҥорор. Кини огранщик идэтин баһылаан, Саха сирин онобулугар бастакы алмаас кырыылааччы кэрэ аҥар аатын сүгэр. На дополнительном занятии художественная обработка камня дети работают с нашими речными камнями, которые находятся на нашей реке Вилюй. Вот мы работаем с такими камнями, как яшма, агат, сердолик. В основном работаем с нашими камнями. Кружок посещают по 25 учащихся. Это дети делают вот такие кабошоны разных форм. Потом из этих кабошонов делают украшения. Көрүҥ бу Сунтаар улууһун уран уус оҥоһуктарын маастара Анна Попова трансформер кыл хэлээппэ оҥорбут бу бейсболкатын кэтэн турумце. Бу маны буоллаҕына уһулан баран отой атын моһуоннаах хэлээппэтин кэттэхпинэ ыһыахха бэлэм буолабын. Анна Попова Сунтаар улууһун уран уус оҥоһуктарын маастара. Уран тарбахтаах маастар оҕолору кылынан, сиэлинэн, туоһунан уһанарга үөрэтэр. Былырыын трансформер кыл хэлээппэтин үөрэҕирии дьаармаркатыгар олус сэргии көрөн киэҥ биһирэбили ылбыта. Анна өссө биир ураты оҥоһуга сапсыыка дэйбиир. Бу икки айар үлэтэ авторскай бырааптаахтар. Аан бастаан мин оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан, Бухунтаарга киирэ сылдьан эдьиийим били сувенирный сыах диэн баар этэ чороон ойуулуур онно кини үлэлиир этэ онно киирэн сылдьаммын көрөммүн наһаа һэргээн сөбүлээн мин улааттахпына маннык чороон оҥорор эппин диэммин мечталаах этим Тамара Афанасьевна эдьиийим туоска миигин сыһыаран үөрэтэн аһаҕалаабыта ол кэнниттэн туоска холоп тигэргэ иһин бир кылына эһиэли кылы туттар буолаҥҥын. Онно били ордук эми хыстан киирэн барбытым. Уонна ити хэлээп оҥорорго үөрэнэн, дэйбиир оҥорорго үөрэнэммин, чэ онтон хаҕалааммын бу оҕолорго эмиэ эбии дьарыкка биир хүүрээни киллэрбитим. Изабелла Иванова маһынан уһанар Сунтаар улууһун маастара. Кини чочуйан оҥорбут трансформер чорооно үс иһит буолар оҥоһуулаах. Кытыйа, балҕах, ас хоторор иһит. Саха дьахтарын куукунатыгар олус туһалаах. Билигин оскуола үлэлиир киһи быһыытынан оҕолорго НПК уһуртарабыт. Ону мин бэйэм төрөппүт оҕобор бастаан хаҕалаабын оҥорбуппут маны иккиэн. Холобура, саха, саха куукунатыгар туттуллар удобнай, дьоҕус, кыра размердаах ыллыҥда туһанар уонна элбэх миэстэни ылбатын диэн бу маннык айбыппыт. Холобура, бу балхах диэн буолар. Но бу бу кинини бэйэ-бэйэтигэр киллэрээри кыратык биэрэ размер улларыйда. Бу кытыйаны бу маннык киллэрээрибин бу маннык буолла. Уонна бу эт хоторорго улахан иһит баар онтубун бу маннык кытчаан кини тоҥ иһит аһылыктарга барсар гына Манна халуһаахар, хайах да угуохха сөп. Кыргыттар бу айар түһүлгэлэригэр туох баар айбыт-туппут кэрэ айымньыларын киэҥ көрүүгэ таһааран дьон кэрэхсэбилин ыллылар. Барыта ис хоһооннорун, барыта үчүгэй байдык толкуйданан оҥоһуллубут үлэлэр бааллар. Мен ол эргээбитимде хэлээппэни биле маннык аанчык туохтааман улаатан. Саамай сөбүлүүр чорооном бу баар. Бу урукку выставкатыгар эмиэ баар этэ. Ол онтоном сыырабыт. Бу учууталларбыт, педагогтарбыт уран оҥоһуктара уонна бэйэлэрин личность быһыытынан арыйыллан бүгүн наһаа үчүгдүк көһүннүлэр. Сөҕөбүн сэргии, хас биирдии чороон сурааһына, оҥоһуута, оһуора-мандара, урааҥхай сахабын дэтэр күүһүн, дьүкээбил суомугар ыалдьыттатар кэрэ бэйэлээх урамньытын. Биэриигэ анаан Сунтаартан Тускулана Горохова, Кабельянова. Билигин Ньургуһун сибэкки саамай үүнэн турар кэмэ. Онуттан эһиги хаарскаҕа түһэн түгэни үйэтитиҥ. Эрээри этэбит хас биирдии көрөөччүгэ. Үргээмэн Ньургуһуну билигин оттон лайк туһа, хаарска туһа үргээннэр манна холобура иилинэн түһэллэр. Ол оннук оттон көрүөххэ астык эрээри биллэн турар куһаҕан. Эн көрдүн быйыл Ньургуһуну? Харскаа түстүҥ дуо? Көрө иликпин даҕаны, түһэ да иликпин. Дьэ, ону көрүөхпүт Ботаническай сад Ньургуһун күнүн көрсө киһи эрэ кэрэхсиир тэрээһинин ыытта. Бу туһунан болҕойуҥ. Саха сиригэр уопсайа 2000 кэриҥэ араас сибэкки үүнэр. Олор истэригэр ньургуһун биэс көрүҥэ хас саас ахсын тоҥ буору тобулан тахсан биһиги харахпытын үөрдэр. Оттон биология институтун иһинэн үлэлиир ботаническай саадка ньургуһун биэс араас көрүҥүн барытын үүннэрэллэр. Олор истэригэр кыһыл кинигэҕэ киирбит ньургуһуну эмиэ көрүөххэ сөп. Саха сиригэр саамай киэҥник тархаммыт көрүҥ араҕас ньургуһун. Маны сэргэ үгүстүк халлаан күөх түҥү итиэннэ Аянскай уонна Даурскай диэннэри араараллар. Ол эбэтэр халлаан күөх түҥү хара саарыл дьүһүннээхтэр. Кыһыллыҥы ньургуһуннар эмиэ дэҥҥэ да буоллар көстөллөрө бэлиэтэнэр. Оттон Саха сиринээҕи биология институтун ботаническай саадыгар ньургуһун бары көрүҥүн үүннэрэллэр. Мин билигин эһиэхэ хайдах ньургуһуну олордору көрдөрүөҕүм. Ньургуһуну олордорго кыра ньургуһуну ылыахха наада, тоҕо диэтэххинэ кини туга корневой системата буоллаҕына стержневой, ону алдьаппат курдук Кыра хаастаах ньургуһуну ылар ордук түөрэн ылар буоллаххына, но в основном хатаан үүннэрбэт дьоҥҥо маннык түөрэн ылар көҥүллэммэт уонна кыһыл кинигэҕэ киирбит ньургуһуннары олордор түөрэр сатабыла суох. Ол иһин буолаа кинилэри сиэмэнэн элбэтиэххэ сөп. Билигин олордорго буоллаа тугу гыналар аан бастаан кинини олордор дьааматын хаһабыт, ол хаһан бараммыт, хаһабыт буоллаҕына именно бу корневой системата сөп түбэһэр курдук гына, улахан гына. Бу манна бу көрөргүт курдук где-то диаметра сүүрбэ-сүүрбэ курдук буолла дии. Бу перегной кутабыт. Перегнойбут буоллаҕына өр сыппыт перепревший перегной дииллэтэ нууччалыыта. Оннук же сөп оннук же кээмэйдээх диэн булар да кээмэйдээх туох өрүс кумаҕын кутабыт кутан баран буккуйабыт бу буорбутугар буккуйан бараммыт дьэ бу буорга маҥкабыт була көпсөххөй буолуохтаах ол буорбутугар ыламмыт бу ньургуһуммутун олордобут олордорбутугар буоллаҕына дириҥэ буоллаҕына бу маҥкабыт силиспит буоллаҕына маннык кин туруо уохтаах көнө буолуохтаах. Ол олордобут ол аата буоллаҕына туга буоллаҕына дьаамабыт буоллаҕына дириҥэ силиспит уһунун саҕаччы дириҥнээх буолар. Аһары аллараа эмиэ тимирпэппит, аһары үөһэ таһаарбаппыт. Дьэ уонна бу хаптыбыт, сабан бараммыт буоллаҕына туох диэн үүнээйи корневой шейка диэн баар. Бу манан манкабытын буолаҕанык аһары тимирдэн кэспэппит маннык курдук хаппаппыт. Ол аата бу корневой шейкатынан көрөммүт онно хабабыт бу буорунан. Олордон баран уу кутабыт. Уубутун буола үүнээйигэ бүтүгэр куппаппыт. Ньургуһун кэрэтин ааһан эмтээҕинэн биллэр, ордук норуот мэдиссиинэтигэр туһаныллар. Кини дьааттаах сибэкки эбит, ол иһин туһаныах иннинэ болҕойон үөрэтэр ирдэнэр. Уһун кыһыммыт кэнниттэн наһаа киһини умсугутар, бастакы сибэкки буолар, наһаа кэрэ. Ол кини ол иһин булана наһаа Дьон былаана ойуурга тахсан, көрөн, үргүөн, ылыан баҕарар. Эп. Онно бу биһиэхэ кыһыл кинигэ киирбит үүнээйилэр бааллар. Иккитэ киирэ сылдьар. Турчанинова уонна Аянскай. Эп. Ньургуһуннар, аха. Бу иккиэннэрэ. Ол иһин былаана кинилэр бу сүбай күөх өҥнөөхтөр. Бу маннык. Аха, сөп. Ти бу биһиэхэ ити узколистный эрэ арахас. Уоннааҕылар бары күөх өҥнөөх. Дьэ бу манна буллаана бу туохха официальный медицина туттуллубат. Эрээри бу биһиги народная медицина тутталлар. Араас бу народтар Тибет буоллун, Китай буоллун, Россия даҕаны. Онно бу кини дьааттаах үүнээйи. Ол иһин буолаана кинини туохтук хэрэнэн искэ буолбакка таска туттуллаллар. Бааска, ириҥэлээх да бааска туттуллаллар. Бу бээтин бу болчуоҕун, хаҥа улаата бутуонун ыланнар бээтинэн туттуохха сөп. Өр туттуллубат кини була сиэн кэһэр. Тоҕо диэтэххэ элбэх сапониннардаах уонна алкалоидтаах. Эмиэ настойка оҥороллор спиртка уган. Уонна онон эмиэ туохха ревматизмҥа, параличка, сүһүөх ыарыыларыгар онно туттуллаллар. Хас саас ахсын тоҥ буору тобулан тахсар ньургуһун олоххо тардыһыы, таптал бэлиэтэ. Ханнык да уустуктартан чаҕыйбакка, күн сылааһыгар дьулуһа туруоҕуҥ. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Ырыа күнүн көрсө туох тэрээһиннэр ыытыллалларый уонна хаһан буоларый бу туһунан бүгүн биһиги кэпсэтэбит. Биһиэхэ өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот айымньытын дьиэтин уус-уран салайааччыта Алексей Захаров ыалдьыттары Түһэстерден. Түһэстерден Алексей Константинович. Өрөспүүбүлүкэтигэр ыам ыйын сүрбэ биир күнэ ырыа күнүнэн бэлиэтэнэр дии. Бу туох күнэй бу күн туһунан? Ырыа күнэ оттон биллэн турар бары саха дьоно ыллыахтаахпыт, туойуохтаахпыт. Ырыа күнүн буоллаҕына дьиҥинэн 2013 сыллаахтан тэрийэн оҥорон киирэн барбыттара. Биһи буолла тэрилтэбит буолла республикаҕа норуот айымньы дьиэтэ эти тэрээһин кыттыспыта 2016 сыллаахтан буолуо. Ол курдук отон этэҥҥэ үлэлии сылдьабыт. Дьиҥинэн ти 13 сыллаахтан быһы общественный началотын хайан тахыбыт туох буолла бу Алексей Кириллович Луҥха Калининскай биһиги коллегабыт кини буоллаан автор проекта курдук буолар кини буоллаан идеятын киллэрэн 13 сыллаахтан бээлэрин күстэринэн тэрийэннэр дьон бэйэтин мунньаллар ди мунньан 2013 сыллаахха бастакы тэрээһин триумф туугар буолбута залыгар онно сылы 3000 киһи таха мустубут этэ бары чуобайтык ырыаллааннар туойан көтөн инник то курдук дьыала барбыта диэххэ. Онтон сылтан ыһыл тэриллэн, таһыммыт улаатан иһэн, ол курдук Ил Дархаммыт 2022 сыллаах ыам ыйыгар ыйах баттаабыт ырыа күнүн бэлиэтээн диэн, ол курдук оттон уже бары оҕо бу үс сыл ааста диэххэ, ол курдук официальный статус ылыммыппыт, ол да буоллар 13 сыла быһа тохтобула оһох, этэҥҥэ бары биир сомоҕо курдук чуобайтык ырыа күнүн тэрийэ сылдьабыт диэххэ. Быйыл буолла ырыа күнүн буолла биһиги ыам ыйын биир чыһылатыгар киһи алта чаастан Орджоникидзе площадьтар тэрийэбит. Киһи алта чаастан эттэн аргыллы бука барытын ыалдьыттары күлэбит. Хайаан даны кэлэн биһитин кытта ыллаан бииргэ буолун. Онно ола биһитини кытта бииргэ олохтара театр оперы балет артыыстара, хора, Арчы дьиэтин хора, самодеятельный коллективтар кытталлар. Ол курдук эбии театр эстрада хайаан да бар буолуо, артыыстар кэлиэхтэрэ, ансамбла кэлэн ыллыаҕа, Макарова, Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы культура колледжа кыттыыны ылар, элбэх коллективтар диинэн балыты балтараа чааһы быһы, онон тойбут. туох телевидение садахар киһи тоҕус чааска. Это прямой эфир курдук ону хоккейная запись диэн болар эбит. Ону дьэ ханнык ырыалары биһи истиэхпитин сөбүй маннык тематикатын иэнэтэр буоллахха тэҥҥэ киһи билэр, ыллаһар ырыалара буолуо дии эрэйдэххэ. Аха, то биһи билэр курдук быйыл Улуу Кыайыы аҕуһан сылыгар бэлэтэн Кыайыыга кынаттаммыт ырыалар диэн тематикабыт буолла. Онно буоллаҕына в основном оттон Кыайыы репертуарыгар буолар хэп. Ону ол туһунан буолла хайаан даҕаны биһи уже по традиции тэрээһиммитин гимнарынан арыйабыт. Гимн Российской Федерации уонна Сахабыт сирин гимнын хайаан даҕаны бары бииргэ ыллыыбыт. Онно эмиэ дьоммутун, ыалдьыттарбытын күүтэбит диэххэ, биһитини кытта кэлэн ыллаан диэххэ. Онтон ыам ыйын сүрбэ биир күнэ ырыа күнэ, ыам ыйын сүрбэ күнэ сайылык күнэ, итинник тэрээһиннэр бара тураллар диэсэ, туох тэрээһиннэр буолуохтарай? Уопсайынан то бу ыйбыт ыам ыйын бүтүүтэ элбэх баай тэрээһин бар, то бу саха сирин олохтоохторугар биһиэхэ ыарахан кыһын ааспытын кэннэ сайыммыт кэлбитэ үөрэ-көтө наһаа элбэх тэрээһин тэрдибит быһыылаах. Бу ырыа күнэ буолла, сайылык күнэ буолар, үрбэккис чыһылаа бу сайылык күнүгэр буолла дьигинэн куоракка наһаа элбэх тэрээһин буолар. Бу холобур биһиги музей Ярославского кытта онно Графина Дмитриевна Макарова Дьокуускайдааҕы культура колледжын кытта сайылык күнүн тэрийэбит. Онно буоллаҕына күнүс 12 чаастан буоллаҕына оһуохай ыйым буолар. Онно буоллаҕына элбэх мастер-класстар, выставка, ярмарка ыйын бөҕөтө бэлэмнэнэ турар. Онно оһуохай эмиэ хайаан да баар буолуо. Онно эмиэ ыалдьыттарбытын үөрэ-көтө күүтэбит. Онно алгыс бэлэмнииллэр этэ. Музей тиэргэнигэр болар да? Музей тиэргэнигэр болар. Наһаа үчүгэй дии. Ото саха били оҕуһугар олордо да ырыһыт диэн этэллэр дии. Барытын ыллыыбыт, ыллырбытын сөбүлүүбүт. Онно ыллаатахха уопсайынан киһи уйулҕа да өттүнэн ылан көрдөххө олус диэн туһалаах диэн этэллэр. Эн бэйэн ырыаны истэҕин ыллыгын? Ырыаны истэбин эрэ. Ханнык ырыаны хаама сөбүлүгүнүй бу хаха эстрадаттан диэххэ эбэтэр били мэлдьи хаама сөбүлүүр ыллыыр ырыан ханнык? Мин эдэрдэргэ то бэйэбин сыһырабын диэх хантан умсуура өттүн ырыаларын репертуарын сөбүлээн истэбин. Кэскил Байшов. Мохсоҕоллор диэт чахчы киһи үргэтин көтөҕөр дити Кэскил Байшов эмиэ олох туспа астык ырыалардаах диэн этиэххэ. Онтон ырыа күнэ бу өрөспүүбүлүкэҕэ үс сыл буолла диэтэ диэтиҥ дии. Официально. Туох уларыйыы барданый бу эйгэҕэ? Аха. Отон хайаан даҕаны тэннээн бу биһиги тэрийбиппит бэйэбит үлэбин кытта анализтаан көрдөххүнэ хайаан даҕаны самодеятельный коллективтары ыҥырабыт, профессионаллары кытта үлэлээбиппит, олор хайаан даҕаны баар буолар, без них никак. Самодеятельный коллективтарбыт таһымнара улааппыт диэн этиэхпин баарым, ону то уопсай тэрээһин эмиэ таһыма үрдээбит, тоҕо дэргэ телевидение тахарбыт уже туох курдук простой дело курдук буолла. Хайаан даҕаны телевизионный эфирга баар буолуохтаах программабыт бүгүн хассын үс чаастан биэскэ ыла НВК-ҕа эмиэ туох концерт көрдөрөллөр. Онно буолла биһиги эппиэтинэстээх специалиспит Анастасия Титовна Аммосова икки чаастаах концерт тэрийэр. Онно буолла трудовой коллективтар кэлэн ыллылар. Оннук курдук диэххэ. Наһаа үчүгэй дии, холобура биллэн турар тыа иһигэр олорор дьоннор бары курукка олорботтор дии, онно көрүөхтэрэ буллаҕа дии. Өссө элбэх киһи көрүөҕүн, онтон өссө элбэх киһини хабан биһи бары бииргэ ылыахпыт. Урукку сылларга болуоссаттарга ыытыллар этэ дии. Аха. Хайан бу основной туохпут урукку Ленин этэ. Блин, площадь республики буолбута, онно постоянно тонна баар этибит диэххэ. Атын ардахтаах олох куһаҕан буола ааспыт ааспыт сыл туохха цирка иһигэр холбура тэрийбиппит. Муну таһахар это хайдар. Обязательно. Дьэ үчүгэй. Махтал эйиэхэ. Кэлэн кэпсээбиккэр астык ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Махтал. Ырыа олох аргыһа, ырыа аргыстаах буолуҥ, хахалы ырыаны истиҥ, таптааҥ, ырыа айааччыларга туспа эҕэрдэ. Онтон үөрэ-көтө биллэн турар биһиги хайыбытый? Ыллыыбыт, туойабыт, олохпутун тупсарабыт. Кылгас угуйук ол кэнтэн көрсүөхпүт Арахсыман Саха каналыттан. Сарсыардабыт сандаардын, санаабытын көтөхтүн, саҥа күммүт саргыланнын, ситиһиинэн айхалланны. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит. Үтүө санаакынат буоллун, чаҕыл күн күүс сэниэ эптин диэн баҕарабыт, онно хас биирдии көрөөччүбүтүгэр ситиһиилээх күн буоллун. Бүгүн Бүгүн ыам ыйын сүрбэ күнэ, нэдиэлэбит иккис күнэ, оптуорунньук. Уонна бүгүн аан дойдутааҕы травматолог, ортопед быраастар күннэрэ, онон анал идэлээх быраастарга, травматологтарга, ортопедтарга эҕэрдэбитин ыытабыт, үлэҕит үтүө түмүктэрдээх буоллун диэн баҕа санаабытын ыытабыт. Ону тэҥэ бүгүн Ыҥырыа күнэ, ыҥырыа күнэ мүөт оҥорооччу, мүөт таһаарааччы ыҥырыа. Отон Саха сиригэр кэнники ыҥырыа иитээччилэр элбээтилэр. Онон отон бу эйгэ бу хайысха сайда турдун диэн эмиэ оттон ыҥыра көрөөччүлэргэр эҕэрдэбитин ыытабыт. Оһуобай оптуорньук буоллун диэн баҕарыаххайыҥ сэмэйдик, эрэниэххэйиҥ. Сүрдээх үчүгэй чаҕылхай күн үүммүт. Күннээх да күннээх ыраас халлааннаах. Ол биллэн турар киһи үөрэнэригэр, үлэлииригэр олус диэн табыгастаах. Били былыт баттыыр диэн көрөөччүлэрбит бүгүн олох тиллэ түһэн, үөрэн-көтөн хараххытыгар уоттаах үлэлии барыҥ, онтон үлэҕит ситиһиилээх буоллун диэн этэбит. Аты күммүт-дьылбыт туруга хайдаҕый? Сиһилии билсиэххин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 13-15 градус сылаас, илин эҥэр 13-17, соҕуруу улуустарга 4-5 градус сылаас, Бүлүү бөлөх улуустарга 11-15, Өлүөнэ алын тардыытынан 12-15, арҕаа улуустарга 7-11 градус сылаас. Халаман дигир улуустарга 2-13, Дьааҥыга 7-17, хотугулар арҕаа улуустарга 2-8 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 7 кыраадыс сылаас этэ, салгын баттааһына 758 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар илинтэн секундаҕа 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка 14-15 градус сылаас. Күммүтүн дьылбытын билистибит, салгыы өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарыгар киирэбит. Үтө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар кэлим диспансеризацияны тэрийэллэр. Ол курдук биир күн иһигэр анализ туттаран специалистэри ааһар кыах баар. Бу туһунан доруобуйа харыстабылын сүрүн специалиһа Милена Васильева брифинг кэмигэр иһитиннэрдэ. Профилактикалыыр тэрээһиннэр хас субуота ахсын медицина тэрилтэлэригэр ыытыллаллар. Күн бүгүн 325 киһи доруобуйатыгар кэлим чинчийиини ааста. Оттон биэдэмистибэ иһитиннэрэринэн, Докучаевскайга Хирург уонна анестезиолог, реаниматолог быраастар түбүгүрэллэр. Муус устар отутус күнүттэн специалистэр уонча хирургическай эпэрээһийэни оҥордулар. Күн бүгүн 19 байыас манна эмтэниини ааһар. Балаҕан ыйыттан орто оскуолаларга история предметигэр биир кэлим учебниги киллэриэхтэрэ. МГИМО-ҕа эппиттэринэн, тустаах кинигэҕэ история сүрүн матырыйаала барыта түмүллүбүт. Онон бэһистэн тохсус кылааска диэри үөрэнээччилэр бу предметкэ билиилэрэ-көрүүлэрэ өссө хаҥыахтаах. Оттон ханнык историческай сүрүн сирэйдэр саҥа учебникка киирбиттэрэ билиҥҥитэ этиллибэт. Саха сиригэр 23 киһи, ол иһигэр түөрт оҕо клещкэ туттарбыт. Бу туһунан Роспотребнадзор иһитиннэрэр. Клещкэ туттарыы ордук Ленскэй, Нерюнгри оройуоннарыгар бэлиэтэнэр. Оттон киин куоракка үс киһи, ол иһигэр биир оҕо медицина көмөтүгэр наадыйбыт. 14 киһиэхэ серопрофилактика оҥоһуллубут. Биэс киһи эрдэ быһыыны ылбыта бигэргэннэ. Роспотребнадзорга иһитиннэрбиттэринэн, дьон маассабайдык сылдьар сирдэригэр акарициднай ыраастыыр үлэлэри тэрийиэхтэрэ. Дьокуускайга ирбит уонна ардах уутун хачайдыыллар. Күннэтэ алта массыына 15 рейси оҥорор. Жилком сервис анал техникэтэ 36-тан тахса тыһыынча куб ууну оботтордо. Маны таһынан, тэнитэн ууну аһардар ситимнэр туруктарын көрөллөр, ыраастыыллар. Биирдиилээн бэдэрээтчиттэр 1400 куб ууну хачайдаатылар. Сезон устата уопсайа 120 тыһыынчаттан элбэх кубтаах ириэрии уонна сөҥүү уутун суоллартан, куорат эркиниттэн оботтордулар. В среднем күҥҥэ уоннуу рейс оҥоробун, 15 рейс оҥоро сылдьыбытым. Баһаалыста үлэлии сылдьар дьоннорго суоппардар чуть-чуть вежливай буолуоххайын. Үлэлии сылдьар дьоннору өйдөөҥ, оскуораскытын быраҕыҥ, биһитини чалбаҕынан ыһымаҥ, баһаалыста. Биһи үлэлии сатыыбыт, ууну хачайдыы сатыыбыт. Һин үксүгүт тормозтыыр, бытаарар, хайыыр, оттон һин биир бааллар, ыһан ааһар дьоннор бааллар. Ырыа күнүн көрсө түмэл күнүгэр сиэттэрэн Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Горнай, Мэҥэ Хаҥалас улуустарын бочуоттаах олохтооҕо, республикаҕа биллэр мелодист, сүүстэн тахса ырыа ааптара, улуус үөрэхтээһинигэр сүҥкэн кылааты киллэрсэ сылдьар ытык учуутал Данил Санников бэйэтин муспут коллекциятын Горнай улууһун Семен Данилов аатынан Бэрдьигэстээх орто оскуолатыгар бэлэх уунна. Данил Данилович культура эйгэтигэр 34 сыл үлэлээбитэ. Ырыа суруйуутунан 1970 сылтан дьарыктанар. Уопсайа сүүстэн тахса айбыт ырыалара элбэх хомуурунньуктарга киирэн, билигин да норуокка киэҥник биллэллэр. Үөрэтэр, үлэлиир оскуолатыгар муусука барыбытыгар бырайыак олоххо киирэригэр өйөбүл буоллун диэн 14 араас байааны, ону таһынан ырыалардаах босуобуйалары, ырыанньыктары, кассеталары, диискэлэри үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарда. Отон бу оскуолам иэхпин аһа олох иккис дьиэм буолан турар олох. Сарсыарда киэһэҥҥэ почти сылдьан наһаа үөрэн көрөн манна кэллэхпинэ бу экспедиция улахан сылайдан бу музыка для всех диэн бу балачча уһуннук үлэлээн кэллим. Ыччакка олга туоҕна музыка музыка инструменнара ати ырыа хаалына диэммин оҥордум. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Үмү күҥҥэ үтүө сонун үксээтин диэн баҕарабыт. Онтон дьэ бу халлааммытын биһиэхэ мэлдьи этэллэр. Төлбүөммүт да билгэтэ буоллун, биһиги даҕаны этэбит, ити аллараа эмиэ тахсар дии. Онутун хайдах бу күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр маны билэллэрий? Хайдах үлэлииллэрий? Күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр уопсайынан барытын хайда билэллэрий? Биһиэхэ бүгүн Николай Федоров быһа холбонууга тахсар. Коля, Үтүө сарданан. Эйигин истэбит, Коля. Сардаана Дьулус бүгүн сарсыарда дьэ күнү-дьылы кэтээн көрөр киин хайдах үлэлиирин-хамныырын билсэ-көрсө кэллим. Дьэ үлэлиир сирдэригэр кэллим. Сардаана Анатольевна бу сала салайааччыта бүгүн сарсыарда биһиэхэ хайдах үлэлииллэрин, үлэ-хамнас хайдах барарын кэпсиэҕэ. Үтүөр Аһа, дьэ эрэ, хайдах үлэлииргитин биһиэхэ кылгастык баһаалыста кэпсиэххэ. Биһи отделбыт былаана күнү-дьылы билгэлиир. Прогноз суруйабыт бастакы, иккис, үһүс суткаҕа уонна консультация суруйабыт 70 күҥҥэ дылы. Уонна неблагоприятные, опасные явлениелары предупреждайдыыбыт буолалларын да. Бу бириэмэҕэ маайга уонна сайын устата класс пожароопасности ааҕан барабыт. Холобур, бу бүгүн хассын Өймөкөөн оройуонугар эмиэ четвертый класс пожароопасности буолар бүгүн предупреждайдыахпыт. Вот. Күн-дьыл хайдах оҥоһулларын билиэхпитин баҕарар буоллаххына бу Билиэхпитин баҕарабыт. синоптик олорор. Кини икки прогноз оҥорор да бу монитордарга фактическай даннайдар барыта хомуллан киирэллэр. Ону былаана биһи үлэбит барыта компьютер Онно бу прогностическай даннайдар, то есть фактом ханна циклон баарын көрөбүт, ханна ардахтар, ханна тыаллар, ханнык явлениелар буола турарын фактом көрөбүт. Уонна прогностический центрдар прогнозтарынан ханна циклон былыттар хайа диэки хамсыылларын көрөммүт анализтаан уонна спутниковай снимоктары эмиэ анализтаан да итини көрүөххүтүн сөп. Бу манна эмиэ да ханна ардах түһэ турарын, хаар биир компьютер уҥар да барытын көрөн олоробут. Аха, оччоҕуна бу эһиги үлэҕитигэр дежурнай үлэһиттэн баар буолар дии. Күнүстэри-түүннэри олорон бу маннык күн-дьыл туруган Саха сирин олохтоохторо бары билэллэрин, көрөллөрүн курдук бу маннык үлэлииллэр. Сөп. Онтон уопсайа төһө элбэх үлэһиттээхтий? Биһи отделбытыгар 103 киһи үлэлиир. Ол иһигэр тоҕус техник-метеоролог уонна 14 синоптик үлэлиир. Онно агрометеорологтар бааллар үс киһи. Кинилэр бу үлэлэрэ эмиэ саҕаланна. Билигин оҕуруот саҕаланар да, посадка, ол кэнниттэн уже от саҕаланар. Улахан хоссук ыҥырыахха диэ. Оттон бу тугу оҥороллороҕунуй? Мин былаана бэйэбэр маннык Мин бэйэбэр былаана маннык бэлиэтиибин обычно. Ханна туох хамсыырын неделя устата маннык бэрээдэктээн биэрэбин. Уонна бу араас карталары туохха планеркаҕа илдьэ бараммын уже көрөммүн билэбин да бу бээһэ холобур хаамый сылаас температура бээһэ киин улуустарга Намҥа, Бороҕоҥҥо сүрбэ 101 градуска дылы диэн көрөбүн да уонна бу холобур Алдан Нерюнгри районнарыгар бу онтон 5-7 5-10 градус Уолата ханна ардахтар ханна түспүттэрин эмиэ көрө олоробун, хас түспүтүн эмиэ, хас миллиметрин эмиэ көрө олоробун. Онтон эһиги техниктаргыт хас үс чаас аайы баран? Көрөллөр диэбитин дии. Метеорологтар станцияҕа биһиэхэ республика үрдүнэн 98 станция баар. Онно үс час буола-буола наблюдателлэр тахсан күнү-дьылы кэтээн көрөллөр. Кэтээн көрөн бараннар барытын ити даннайдары книжкаҕа угаллар уонна шифруйдууллар, телеграмма оҥороллор да уонна уже манна центрга ыыталлар. Ол иһин киирэн хаалар уонна биһи ол информацияны сүүрбэччэ мүнүүтэнэн уже көрө олоробут. Барытын бу данныйдар төһө түргэнник хомуллаллар диир буоллахпытына. Вот уонна Аха, сөп, истэбит. Коля, олус интэриэһинэй дии. Уонна билигин маннык ыйытыахпын баҕарабын. Саха сиригэр хаамай тымныы ханнык улууһуй билигин? Холобура, киин куоракка Билигин сылаас. студияттан ыйытыы киирдэ. Саҥа улуус ханныгый диэн. Бу бириэмэҕэ значит, көрүөхпүтүн да сөп. Көрүөххэ. Бу маннык компьютербытыгар барыта наһаа үчүгэйдик көстөр. Хас бириэмэ, хас ханнык күҥҥэ, ханнык кэмҥэ кыраадыс хайдах турбута. Бу сарсыарда алта чааска улаатыннаран көрүөм. Сарсыарда алта чааһы улаатыннаран көрүөххэ. Дьокуускайбытыгар хас эбитий? Уонна хаамай тымныы ханна эбитий? Саамай Аҕыс кыраадыс алта чааска. Так, уонна саамай тымныы манна хоту арктическай районнарга саамай тымныы көрдүм бу. Аха, сөп, махтал. Андреевкина минус девять. Аха. Дьэ, күндү көрөөччүлэр ити курдук бу метеорологическай хайысха хайдах үлэлии олорон бүгүн сарсыарда билистибит. Ситиһиилээх күнү барыгытыгар баҕарабын студия. Махтал, Коля. Холбонуун иһин. Өссө төгүлүтүһэ сырынан күндү көрөөччүлэрбит үүммүт күҥҥүт ситиһилээх таһаарылах буоллун. Ити куйу күннина Коляны кытта холбонон харытыбытти уонна 9 градус тымны ити курдук хахабыт сирэ киэҥ, ханна эрэ үрбэ градус сылаас, сүрбэ кэриҥэ градус, ханна эрэ тымныы. Онуттан баргытыгар ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Бу күн-дьыл туругуттан тутулуктаммакка, биллэн турар киһи иһигэр сырдыы сыдьаайа сылдьыахтаах диир Дана. Оннук. Биһиги биир идэлээхтэрбит Уус Алдан Мындаабатыгар олохтоох спортивнай орто оскуола интернатыгар ыалдьыттаатылар. Ол туһунан көрүөххэ олох-дьаһах хайдаҕый интернакка. Спорду кытта доҕордоспут ыччаттар сынньалаҥнара маннык ааһар. Икки төгүл дьарык, уһун үөрэх кэнниттэн интернакка кэлэн быһа бииргэ көстөр тустуу чемпионатыгар болҕомтолорун хатыыллар. Кинилэр эмиэ инникитин ааттаах спортсменнар курдук дойду чиэһин аан дойдуга көмүскүүр соруктаахтар. Мындааба спортивнай орто оскуолатын интернатыгар күн бүгүн түөрт оҕо олорор. Кинилэр Саха сирин уон улууһуттан уонна Красноярскай крайтан кэлбиттэр. Дьиэлэриттэн ыраах сылдьар дьон иллэҥ кэмнэрэ интэриэһинэйдик уонна чаҕылхайдык ааһарын туһугар интернат кэлэктиибэ тэтимнээх үлэни ыытар. Улуус иһинэн ыытыллар күрэхтээхпит. А ну-ка все вместе диэн улуус интернаттарын хабан улуус интернаттарын иһинэн ыытыллар тэрээһин күрэхтэһии уолаттар буоланнар, ону таһынан Боотурдар оонньуулара диэн традиционный эмиэ бэйэбит сылын ахсын ыытар тэрээһиннээхпит. День интерната диэн саамай эмиэ тэрээһиннээхпит сылын ахсын ыытыллар. Онон эмиэ эмиэ сылын ахсын ыытыллар История моего улуса диэн проект баар. Ол бу проект үлэлээбитэ ыраатта сыл ахсын үлэлиир. Ол проект иһинэн оҕолор араас улууста сылдьар буоланнар бэйэлэрин улуустарын туһунан сырдаталлар. Ярослав Боотулу тустуунан дьарыктаммыта хас да сыл буолбут. Спортивнай дьоҕурун сайыннарар санаалаах дьэһии курдук ыраах сиртэн Уус Алдаҥҥа үөрэнэ кэлбит. Дьолго, аныгы үйэҕэ куйаар ситимэ баар буолан дьонун кытта видеозвоногунан уонна түлүпүөнүнэн баҕарда да кэпсэтэр кыахтаах. Скучаешь по родине? Да, скучаю. По родному дому скучаю. Сколько раз в году дают каникулы? Четыре. Я не считала, сколько раз. И сколько раз ты бываешь дома в год? Дома я живу далеко, так что времени не бывает. Так что только летом. Только летом получается, да? Да, получается только летом. Ага. Подружился с ребятами? Да. Ага. И как тебе ребята с разных уголков Якутии, а также России? Хорошо, хорошие друзья. Биир хоско гитара тыаһа дьиэрэйэр, үс доҕордуулар Ганя, Эльдар уонна Айтал биир хоско олорон ырыа-тойук тардаллар, кэпсэтэн-ипсэтэн алтыһаллар. Кинилэргэ ыалдьыттыы киирдибит. Оттон бэйэҕит ханнык улуустан төрүттээххитий? Мантан сылдьан. Мантан да? О, манта. Уус Алдаҥҥын дьэ. Уус Алдан. Бороҕоҥҥун дьэ. Олох дойдуҥ чугас эбит дьэ. Эппиккэ дылы дьоҥ орочоон олох нэдиэлэ аайы тахарыҥ буолуо. Бэт. Атыттарым сыраллар да? Билбээ. Сеф, эн хата дьааны? Мин горнай бескөлүттэй дьэ. Ээ, ыраахтан кэлбиккин дьэ. Та бу Уус Алдаҥҥа каан кэлбит. Хаһыс сылдан олороҕун интернакка? Бэс класс кэлбитим. Хэттис сылым. Хэттис сылым бар дии. Үөрэнэн хааллаҕыҥ буолуо. Бастаан кэлэн баран ахтарыҥ буолуо дойдугун? Бастаан кэлэн ахтыбытым. Табли нормально еще. Ытаабытыҥ иһин дуу? Сөп. Эн хатаа дьааны? Усалдан майаҕас. Э майаҕас те. Эмиэ чугас эбит те. Чугас. Неделя айы дьаан дьоҥҥо. Бу уопсайынан интернат олоҕо диэн бэйэтэ туох буоллаҕа дии. Киһини бэрээдэктиир дии саныыбын. Онно туох санаалаахтый сөбүлэһэҕит да? Армияҕа иин барбыта чэпчэки болу. Уборка болар, хоспутугар уборка. На тэрээһинэр буһачара неделя. Тохтох болары? Өбүгөнньүүлар ием буола. Манна интернет оҕолор бэбит бэбэбитин күрэхтэһээччибит. Эн онно кыттааччыгын? Быйыл киирбитим ото. Бу оскуолаҕа үөрэниэн баҕалаах оҕолорго тугу баҕарыа этигитий уонна тугу сүбэлиэ этигитий? Та манна еще бу бар. Тустук полохум ара улахаванда кэлин. Сэр. Тух тих. Манна наһаа үчүгэй кэлин. Спордунан дьарыктаныахтан баар буолхана манна кэлин. Полина Дениул Кульбертиновтар Өлүөхүмэттэн тардыылаах Дьокуускайтан төрүттээх оҕолор уонна аатырбыт снайпер, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Иван Кульбертинов сыдьааннара буолаллар. Да, Иван Николаевич Кульбертинов наш прадед, который участвовал в Великой Отечественной войне. Ну, нас иногда узнают, спрашивают нашу фамилию. Интересуются? Да. Все отлично. Еда тут шикарная, и тут все хорошо. Бу курдук Мындаабатааҕы үөрэх кыһатын интерната бэрт сэргэхтик олорор. Устар бөлөх аатыттан оҕолорго үрдүк дабайыылары бары үчүгэйи баҕара хаалабыт. Аскалон Семенов, Сергей Сафронов Саҥа күн, Уус Алдан. Айар техническэй эйгэ туһунан бүгүн биһиги кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыты кэллилэр. Михаил Николаев аатынан Өктөмнөөҕү билим уонна үөрэх киинин эбии үөрэхтээһин педагога Иннокентий Дорбинонтов уонна Өктөмнөөҕү лицей алтыс кылааһын үөрэнээччи Даниил Слепцов үтүө сарынан. Үтүө сарданан Иннокентий Егорович дьэ бу айар үлэ техническэй эйгэҕэ булла дьэ оҕолору дьарыктыыгын бу дьарыгын туһунан кэпсии түһүөххэ. Оттон бу биһи дьарыкпыт оттон арыйдаҕына хэтэх оҕус дьарыккынан баран, дьигинэн бу уруу туруккуттан республикаҕа биллибит, Хебескэ үс саҕана даже үрдээн улахан тэниэһэ дьыбыт көрүҥэбит. Ол курдук буоллаҕына Иван Данилович Жирков ити бу биһиги дүпсэбит музейын төрүттээбит киһи. Кини оҕолоро билигин, конечно, улахан дьоннор, били бочуоттаах үлэ билигин хынньалаҥ олорор уруккута лүөччүктэр, инженердэр кэпсииллэрин истибитим. Ол хаҕана буоллан Советский Союз саҕана кинилэр Союзка бараннар үрдээн миэстэлэһэн иһин кэлэллэр эбит. Ону наһаа һөөҕө истибитим, наһаа ымсыыра санаабытым, уонна биһиги да оҕолорбут кыттыахтарын баҕарар этим. Ол иһин билигин ол өйбүн санаабын онно түмэммит үлэлии сылдьабыт. Вот бэйэм дьигинэн это бу улугуруу саҕана уонтан тахса сыл тохтоон хаалааччыбыт. Ону онтон ити кэнники ити Хаҥалас улууһуттан хата Николай Кириллович Илларионов энтузиаст учуутал туохтаабыта. Аан бастакы ракеталары көтүтэн манна үс буоланнар Маҥантан, Уус Алдантан түмсэннэр күрэхтэһии оҥорбуттар бастакытын. Онтон дьэ устунан бу хата республикатааҕы кииммит иилэ хабан ылан Роман Никол Кышкин Роман Григорьевич иилэ хабаналаннар сүрдээх үчүгэй маннык республиканскай күрэхтэһиилэри, педагогтарга семинардары ыытаннар интэрийэн киирэн барбыта. Мин ол аҕана дьигинэн алын кылаас учуутала этим. Кылааһым оҕолоро барыта уолаттар этэ үксүлэрэ. Ол иһин били ыллыыбыт, дуобаттыыбыт, хаакаматтыыбыт, ону таһынан бу техническэй көрүҥү көрөн били харахпынан көрөн сөбүлээн оҕолорбун онно дьарыктаан киирэн барбытым. Ону устунан бэйэм даҕаны сөбүлээбитим. Ол сырыттахпытына Михаил Ефимович Николаев биһи бастакы президеммит көрөн наһаа сэргии көрбүтэ. Иннокентий Егорович эн бу хайаан даҕаны бу көрүҥ олох ыһыктыма, дьарыктан диэбититтэн хайдары миэхэ олох накаас бэриллибит курдук. буолан хаалбыта. Онтон ити бу көрүҥү синньинэн онтон бу биһиги уруккута ырсыдуот диэн буолар этибит уонна кэскил диэн буола сылдьыбыппыт. Аны билигин Юния Якутяне иилээн саҕалаан сылдьаллар. Кинилэр бу Кубок Министерства образования тугар былдьаһыытыгар улахан күрэх ыыталлар. Вот ону таһынан буоллаҕына быйыл били үчүгэйэ диэн хоҕурууттан урут таҕалар этибиттэр. Оҕурууттан буоллаҕына Менщиков Владимир Алексеевич диэн киһини улахан тренер аҕалан сүрдээх үчүгэй семинар ыыттылар. Вот онну таһынан бу биһиги оҕолорбут постоянно оҕуруу баран күрэхтээбит, миэстэлэһэбит игин. Онтон дьигинэн бу көрүҥү олох саамай үчүгэйдик киэнник таарбыт дьоннор эһиги өгүөххүт. Ноев Афанасий Иванович, Тамара Николаевна Попова. Бу кинилэр буоллаҕына физико-математический форум денский крас онно Афанасий Иванович директор этэ, Тамара Николаевна методист этэ, кинилэр ити боппуруоһу олох күүскэ таһаараннар ити элбэх туохтары сайыҥҥы лааҕырдары, күрэхтэһиилэри тэрийэннэр, онтон Рожков Виктор Семенович диэн аан бастакы бу космодром на столе кинигин айбыт киһини аҕаламмыт туохтаан үчүгэй баҕайы күрэхтэһиилэри отон семинардары ыыппыттара. Вот. Онон кинилэргэ биһиги махтабыт улахан. Оннуттан Михаил Ефимович Николаев буолхаҕына били бу көрүҥ күүскэ тахсарын наһаа баҕарар этэ. Онон кини көҕүлээһининэн уонча оҕону дуу, хас оҕону бу икки буоламмыт, илдьэ бараммыт Байконур куоракка күрэхтэһэн кэлбиппит. Ол оннан ханна күрэхтэһири буолбакка, отон били биир ыйдаах үөрэх, ону таһынан били международный туох первый чемпионат Азии, Куба Байконура, Куба Каркытата үс күрэхтэһиигэ кытта кэлбиппит. Вот дьон оннук этэ. Олох барыта астык ситимнээх диэн этиэххэ бэлиэтиэххэ наада. Онтон бу курдук үрдээх үтүк дьарыктыы сылдьаргар биллэн турар эйиэхэ махтал уонна Даниил. Бу биһи студиябытын эн оҥоһуктарын киэргэтэллэр дии. Баҕасы кэпсээ эрэ дьолох. Тугу тугу оҥорон аҕалдын? Уонна олох хака тутан хабан көрдөө биирдэр аснар дииллэр дии. Олох Туох материалтан оҥордугунуй Даниил? Яһыннаах ракета. Эн оҥорбутун да Даниил кэпсээ. Бу материала бу бумааҕы ыйын, куртон. Но оҥорорбутугар бастаан схема оҥорооччубут, онтон быһан уруһуйдааччыбыт хайдах буоларын онно Чертеж чертеж. Ону онтон уже клейдаан иһин оҥорон саҕалааччыбыт. Холобура бу оҥоһугу төһө өр оҥороҕун иэн? Элбэх буолан оҥороҕут дуу? Бэ икки киһи буолан оҥорооччубут. Ну, бесин күн булааччы самый. Хайдах толкуйдуугутуй холобура чертеж оҥороргутугар бастаан тохтон саҕалыыгытый? Туох хайдах буоларын, хайдах көстөрүн уруһуйдааччыбыт. Онно хайдах оҥорорбутун толкуйдааччыбыт. Бу икки ракеталары көрөбүт дии. Олох үкчү түһэрии диэн. Түһэрии. Опия ракеты диэн атыраллар. Ити баар дии. Ото бу тугуй Даниил бу? Мин билбэппин. Бастыгыбын көрөбүн. Бу аты раташут диэн. Ол ата? Туох бу көттөҕүнэ муннуга хайаан киирэр. Вертолет курдук эргийэн киирэр. Бу баланы көтөр. Көтүтөххө хөп. Көтөр моделлары. Бу онно двигателе угаллар онно пускательга көтөрдөҕүн. Көтөбүт да билигин. Ото көтүтэн көрүөххө хөптү. А? Маны билин таһааран көрүөхпүт. Просто. Аны аны көтүтэн лампаларбытын алжытарабыт. Маны үөһэ баҕайы көтүөн наада бастаан. Онтон үөһэ тахсан баран холобура спасательнай туга үлэлиэхтээх. Ол онно буоллаҕына бэйэтэ туспа технология. Онтон үөһэ тахсан баран мантыгата Ини бу манна эргиэ-эргиэ түһэр. Эргиэ-эргиэ түһэр. Отон маны кэпсээр. Олох мин көрөбүн самолет курдук да? А, бу ракетоплан диэн. Ону оннук хайыр. Манна сылдьар, онно Ити биирэ киирбэтэ баһылаахта. Болу болуна. Онно манна көтөрдөт, онно таҕыстаҕына манна хайаан киирэр, планердаан киирэр. Бу дьэ. Сөп, биһи гуйук кэнтэн халгыахпыт, арахсымаҥ. Махтанабыт Саха ханаалын кытта бииргэ буоларгытыгар айар техническэй эйгэ туһунан биһиги кэпсиибитин халгыыбыт. Аты тек уйукка барыах иннинэ көрдүбүт тиба оҥоһуктарбыт сүрдээх үчүйдүк хайыыллар дии. Хайдах оҥороргутун, аха, хайдах көтөн тахсарын таһылгыҥҥа өссө тахсара өссө үчүгэй көстүү буолуо дии. Ото билигин тугу үлэлииһи дьаҕатый? Билигин оттон биһиги сүрүн сыалбыт сорукпут тиэмэлэр биһиги оҕолорбут дьигинэн урукку өттүгэр даҕаны билигин даҕаны ити российскай даҕаны международнай даҕаны көрүҥнэргэ күрэхтэргэ сүрдээх миэстэлэһэллэр уонна даже кандидат мастера спорта, первый нормаларын толороллор гынан бараннар таах хаалан хаалаллар. Вот ол иһин баланы биһиги билигин федерация тэрийиэхтээхпит, ол просто күүс көрөлө сылдьабыт. Онтон улуустарынан ылан көрөр буоллахпытына, хаамай это передовой улуустарынан буолар Бүлүү улууһа, Хаҥалас уонна Нам уонна Мэҥэ Хаҥаластар. Холобура, Мэҥэ Хаҥаласка Кубок Заречье диэн күрэхтэһиини бэйэлэр ыыталлар. Бу кубок Министерство образования таһынан, ону таһынан биһиги Хаҥаластар Кубок Арктика тэрийэбит. Онтон Бүлүү уонна Нам улуустарыгар буоллаҕына педагогтарга даҕаны, оҕолорго да анааннар олох эмэ күрэхтэһиилэри ыыта тураллар. Туох баар моделение көрүҥэр барытыгар. Вот оннуттан Хаамай главное биһи бу туохпут диэн сыал бу сорукпут диэн оҕолорбут бу көрүҥҥэ чертежу, техническэй уруһуйуу игин барытын оҥороллор. Ол иһин буоллаҕына кинилэргэ биһиги тиэрдэ сатыыбыт аҥардас олорон хаалбакка илиинэн тутан хабан оҥорор туохтарын дьарыктарын күүскэ сайыннарар баҕалаахпыт. Онно спорт көрүҥэ буоларын быһыытынан бу оҕолорбут холобура бу моделларын эккирэтиннэр 200 километрга иитиигэ үүрэллэр. Ол иһин буоллаҕына, оҕолорбут били эт-хаан өттүнэн эмиэ хайдаллар. Онон биһиги төрөппүттэрбитигэр баҕарабыт, холобура бу бу көрүҥҥэ олох кыттыахтарын оҕолоргутун манна ыытыҥ диэн. Дьэ, туһайыы буолар була оҕону. Чертежу атыыр буоллаххына, бу эркиэхэ наһаа туһалаах, дьиэ туттаргар тугу баҕаратын туттаргар. Дии Данил Данил. буолбут киһи баар ини, а? Данил эн улаатахха туох мааран? Мин авиаинженер болохум баара. Тыы, наһаа үчүгэй дии. Олох күүскэ быһаарыммыккын да. Инженердэр биһиэхэ тиийбэттэр, дойдубутугар онон то кытаат, бу баҕа санааҕын толор, олоххо киллэр. Онуттан аны Данил оҥорбут самолеттарынан биһиги көтүөхпүт дии. Ыалдьыттарбытыгар махтанабыт, күҥҥүт ситиһиилээх, таһаарыылаах буолун. Онтон биһиги салгыы республикабыт сүрүн соруннарыгар болҕойуҥ. Сонуну салгыыбын үтүө сарсыарданан. Үлэлиир пенсионердарга атырдьах ыйыттан пенсия кээмэйин үрдэтиэхтэрэ. Бу туһунан Госдума үлэҕэ, социальнай политикаҕа уонна бэтэрээннэр дьыалаларыгар сис кэмитиэтин чилиэнэ Светлана Бессараб иһитиннэрдэ. Оттон байыаннайдарга пенсия кээмэйэ түөрт аҥар бырыһыан үрдүүрүн бэлиэтээтэ. Муус устар бастакы күнүттэн Россия олохтоохторо 14 сылай 75 суотай бырыһыан индексацияламмыт социальнай пенсиялан саҕалаабыттара. Тустаах уларытыы 4 мөлүйүөнтэн тахса киһи дохуотун үрдэтиэхтээх. Хорсун буолуҥ, бастыҥ буолуҥ! Мэҥэ Хаҥалас улууһугар иккис Наахара нэһилиэгэр Мэҥэ кэскилин сүлүөтэ буолла. Быйылгы түмсүү Улуу Кыайыы аҕыс уон Россияҕа Аҕа дойдуну көмүскээччи уонна национальнай дьоруой Баһылай Манчаары 220 сылларыгар ананан ыытылынна. Доҕордоһуу, сомоҕолоһуу тэрээһинигэр 21 оскуолаттан хамаандалары туруораннар, уопсайа 200 үөрэнээччи кытынна. Бу үгэскэ кубулуйан пионерия саҕаттан ыытыллар сүлүөт 2022 сылтан Россиятааҕы бастыҥнар хамсааһыннарын чэрчитинэн тэриллэр буолбута. Быйылгы сылга уларыйыы быһыытынан биһиэхэ КДН хамыыһыйата күүс-көмө буолан бу тэрээһиммит ыытылларыгар көмө-тирэх буола сылдьаллар. Ону тэҥэ Птицын Евгений Алексеевич бу слет иһинэн, слет чэрчитинэн улуустааҕы оҕолорго аһаҕас дартска күрэҕи тэрийэн ыыта сылдьар. Горнай улууһугар мөлтөхтүк көрөр дьоҥҥо иккис сылын ыытыллар аныгылыы Хотугу мозаика диэн республиканскай бэстибээл киин улуустарга сүүмэрдиир түһүмэҕэ буолла. Манна Нам, Горнай, Хаҥалас улуустарын уонна Дьокуускай куорат хамаандалара кыттыыны ыллылар. Бастакы түһүмэххэ кыттааччылар айар күрэххэ бэйэлэрин билиһиннэрдилэр, тугунан дьарыктаналларын, тугу үлэлииллэрин кэпсээтилэр. Ол кэннэ олохтоох библиотека оонньууну тэрийдэ уонна бүтүн Россиятааҕы көрбөттөр обществоларын сүүс сылыгар аналлаах викторина, квест, остуол оонньуута ыытылыннылар. Дьокуускай куорат хамаандата кыайыыны ылбыт буолан, сыл бүтүүтэ түмүктүүр оонньууга кыттыаҕа. Бүлүү бөлөхтөр улуустарын киэнэ кулун тутарга Ньурбаҕа буолан ааспыта, онно үһэ Бүлүү командата кыайбыта. Бу билигин бэс ыйыгар биһиги өссө Уус Алдаҥҥа Илиҥ эҥэрдэргэ ыытабыт уонна Юго-Западнай диэн группа Өлүөхүмэ, Мирнэй, Ленскэй, Мирнэйгэ тиийиэхтээхпит уонна күһүн Нерюнгрига соҕуруу улуус улуустарга. Магадан балыксыттарыгар 10 000 тоннаттан тахса лосось балыгы бултууру көҥүллээтилэр. Анадромнай көрүҥ балыктары хонтуруоллуур хамыыһыйа итинник быһаарыыны таһаарда. Бу икки сыллааҕы хааччахтааһынынан 6 000 тоннанан кыра диэн бырабыыталыстыба иһитиннэрдэ. Ол курдук 2023 сылга Магадан уобалаһыгар бу балык төрүөҕэ лаппа элбии сылдьыбыт. Онон сүүрбэ сылга бигэргэммэтэх үрдүк көрдөрүү бэлиэтэммит. Даҕатан эттэххэ, Уһук Илин хаһаайыстыбатын тардыытыгар быйылгы дьылга барыллаан 312 тыһыынча тонна балыгы сабаҕалыыллар. Онуоха бу көрдөрүү кэлиҥҥи үс сылга намыһаҕын этэллэр. Итиэннэ балык ууһа аҕыйыаҕын, күн-дьыл уларыйыытын, климат лаппа сылыйыытын кытта сибээстииллэр. Россельхознадзор кыһыл экраны чааһынай сирэйдэр аҕалан атылыылларын бобоору гынар. Онуоха тас дойдулартан киллэрии, самолетунан аҕалыы эмиэ көҥүллэммэт буолуон сөп. Этиини Уһук Илин губернатордара эмиэ өйөөтүлэр. Тас дойдуттан чааһынай дьон аҕалар бородууксуйата туох да бэрэбиэркэни ааспата дьиксиннэрэрин эттилэр. Онуоха кэлиҥҥи кэмҥэ санитарнай нуормаҕа эппиэттээбэт бородууксуйаны сиэн, балыыһаҕа киирбит дьон ахсаана элбэҕин эмиэ бэлиэтээтилэр. Тустаах хааччахтааһыны киллэрэр туһунан Сокуон 2021 сыллаахха Камчатка былаастара этии киллэрбиттэрэ. Онуоха тас дойдуттан киирэр икра ыйааһыныгар эрэ муҥутуур кээмэй 10 киилэттэн элбэҕэ суох буолуохтаах диэн бигэргэммитэ. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Россиятааҕы Азимут күрэҕэ Кросс нации курдук улахан тэрээһиннээх маассабай күрэх буолар. Хака эрэ бу хамсааһынтан туора турбат, тэрээһиҥҥэ кыттыспыта 19 сыл буолла, быйыл 400-тэн тахса киһи кытынна. Өрөбүл күҥҥэ сөп түбэһиннэрэн Дьокуускай куорат сынньалаҥ пааркатыгар Арассыыйатааҕы Азимут бүтүн дойдуну хабар хамсааһыҥҥа үгүс киһи тоҕуоруһа муһунна. Саха сиригэр бу спортивнай маассабай тэрээһин дойду үрдүнэн тэриллиэҕиттэн ыытыллар. 2006 сылтан ыытабыт мероприятияны. 405 киһи кыттыыны ылар. 16 возрастной категорияҕа кытталлар оҕолор. Оҕолор уонна улахан уонна улахан дьоннор. Кыттааччы ахсаана элбэх буолан күрэхтэһээччилэр аҥардара КП-ны компостерынан, сорох өттө электроннай чиибинэн толордо. Оҕолор 10 хонтуруоллуур пууну толоруохтаахтар. Спортивное ориентирование көрүҥ быһыытынан оскуолаларга сайдар, ол курдук Дьокуускай куорат 33 нүөмэрдээх оскуолатыттан кылаас кылааһынан кэлбит. 400-тэн тахса кыттааччы быыһыгар марафоҥҥа Россия биэс төгүллээх кыайыылааҕа, Азия призера, Олимпиада кыттыылааҕа Сардана Трофимова эмиэ баар. Бүгүн былаана племянницабар барыйды кэлбитим уонна таарыччы кыттарга хананным. Бэбэр интэриэһинэй көрүҥ буолла диэххэ сөп. Бэбэр вызов быраҕан бүгүн суруттардым күрэхтэһиигэ. Сылын аайы ыытыллар спортивнай тэрээһин бу көрүҥүнэн дьарыктанар эрэ дьону буолбакка, баҕалаахтары холонон көрөөччүлэри эмиэ түмэ тардар кыайыылаахтар мэтээллэри, кубоктары туттулар. Люкяна Егорова, Виктор Дьячковскай, Саҥа күн. Ити курдук үрдээх үчүгэй спорунан дьарыктанын чөл олоҕу тутуһун диэн хас биирдии көрөөччүбүтүгэр этэбит. Онтон эрэккэлиир көрөөччүлэрбит элбэхтэр. Биһиги кинилэри үөрэппиппит. Онтон сүрэҕэлдьээһин эмиэ баар дии. Мин эмиэ сүрэҕэлдьибин эрээри киһи бэйэтин эмиэ кыайыахтаах бу сүрэҕэлдьээһинин. Тоҕо мин эрэккэлиибиний? Тоҕо мин доруобуйам махтанар дии. Тоҕо мин хастарыздыробуный? Тоҕо хаһаҥа күнү көрөөрү биллэн турар ол барыта силбэһэр. Онон эһиэхэ Баҕарабыт астык ситиһиилээх күнү, чөл олоҕу тутуһун, эккитин хааҥҥытын дөрүҥ-дөрүҥнүк күн аайы да буолбатар, оттон биирдэ иккитэ маннык хамсаннаххытына үчүгэй. Саа силдьитэ Ньургуһун сибэкки барахсан көрбүт эрэ киһини барытын бука барыларын дьоллуур аналлаах. Бу сибэкки кэрэтин, хорсунун бэлиэтээн туран, ыам ыйын 18 күнүгэр Ньургуһун күнэ бэлиэтэнэр. Бу туһунан Саха сиригэр уопсайа 2000 кэриҥэ араас сибэкки үүнэр. Олор истэригэр ньургуһун биэс көрүҥэ хасаа сахсын тоҥ буору тобулан тахсан биһиги харахпытын үөрдэр. Оттон биология институтун иһинэн үлэлиир ботаническай саадка ньургуһун биэс араас көрүҥүн барытын үүннэрэллэр. Олор истэригэр кыһыл кинигэҕэ киирбит ньургуһуну эмиэ көрүөххэ сөп. Саха сиригэр саамай киэҥник тарҕаммыт көрүҥ араҕас ньургуһун. Маны сэргэ үгүстүк халлаан күөх түҥү итиэннэ Аянскай уонна Даурскай диэннэри араараллар. Ол эбэтэр халлаан күөх түҥү хара саарыл дьүһүннээхтэр. Кыһыллыҥы ньургуһуннар эмиэ дэҥҥэ да буоллар көстөллөрө бэлиэтэнэр. Оттон Саха сиринээҕи биология институтун ботаническай саадыгар ньургуһун бары көрүҥүн үүннэрэллэр. Мин билигин эһиэхэ хайдах ньургуһуну олордору көрдөрүөҕүм. Ньургуһуну олордорго кыра ньургуһуну ылыахха наада, тоҕо диэтэххинэ кини туга корневой системата буоллаҕына стержневой, ону алдьаппат курдук. Кыра хаастаах ньургуһуну ылар ордук түөрэн ылар буоллаххына, но в основном хатаан үүннэрбэт дьоҥҥо маннык түөрэн ылар көҥүллэммэт уонна кыһыл кинигэҕэ киирбит ньургуһуннары олордор түөрэр сатабыла суох ээ. Ол иһин буолаа кинилэри сиэмэнэн элбэтиэххэ сөп. Билигин олордорго буоллаа тугу гыналар аан бастаан кинини олордор дьааматын Хаһабыт, ол хаһан бараммыт, хаһабыт буоллаҕына именно бу корневой системата сөп түбэһэр курдук гына, улахан гына. Бу манна бу көрөргө курдук где-то диаметра сүүрбэ-сүүрбэ курдук буолла дии. Бу перегной кутабыт. Перегнойбут буоллаҕына өр сыппыт перепревший перегной дииллэтэ нууччалыыта. Оннук же сөп оннук же кээмэйдээх диэн булар да кээмэйдээх туох өрүс кумаҕын кутабыт. Кутан баран буккуйабыт бу буорбутугар буккуйан бараммыт дьэ бу буорга маҥкабыт була көпсөххөй буолуохтаах ол буорбутугар ыламмыт бу ньургуһуммутун олордобут олордорбутугар буоллаҕына дириҥэ буоллаҕына бу маҥкабыт силиспит буоллаҕына маннык кин туруоһуохтаах көнө буолуохтаах ол олордобут ол аата буоллаҕына туга буоллаҕына дьаамабыт буоллаҕына дириҥэ силиспит уһунун саҕаччы дириҥнээх буолар аһары аллараа эмиэ тимирпэппит аһары үөһэ таһаарбаппыт. Дьэ уонна бу хаптыбыт, сабан бараммыт буоллаҕына туох диэн үүнээйи корневой шейка диэн баар. Бу манан, э, маҥкабытын буолаҕанык аһары тимирдэн кэспэппит, маннык курдук хаппаппыт. Ол аата бу корневой шейкатынан көрөммүт онно хабабыт бу буорунан. Олордон баран уу кутабыт. Уубутун буола үүнээйигэ бүтүгэр куппаппыт. Ньургуһун кэрэтин ааһан эмтээҕинэн биллэр, ордук норуот мэдиссиинэтигэр туһаныллар. Кини дьааттаах сибэкки эбит, ол иһин туһаныах иннинэ болҕойон үөрэтэр ирдэнэр. Уһун кыһыммыт кэнниттэн наһаа киһини умсугутар, бастакы сибэкки буолар, наһаа кэрэ. Ол кини ол иһин булана наһаа Дьон былаана ойуурга тахсан, көрөн, үргүөн, ылыан баҕарар. Эп. Онно бу биһиэхэ кыһыл кинигэ киирбит үүнээйилэр бааллар. Иккитэ киирэ сылдьар. Турчанинова уонна Аянскай. Эп. Ньургуһуннар, аха. Бу иккиэннэрэ. Ол иһин былаана кинилэр бу сүбай күөх өҥнөөхтөр. Бу маннык. Аха, сөп. Ти бу биһиэхэ ити узколистный эрэ арахас. Уоннааҕылар бары күөх өҥнөөх. Дьэ бу манны буллаана бу туохха официальный медицина туттуллубат. Эрээри бу биһиги народный медицина тутталлар. Араас бу народтар Тибет буоллун, Китай буоллун, Россия даҕаны. Онно бу кини дьааттаах үүнээйи. Ол иһин буолаана кинини туохтук хэрэнэн искэ буолбакка таска туттуллаллар. Бааска, ириҥэлээх да бааска туттуллаллар бу бээтин бу болчуоҕун, хаҥа улаата бутуонун ыланнар бээтинэн туттуохха сөп. Өр туттуллубат кини була сиэн кэһэр. Тоҕо диэтэххэ элбэх сапониннардаах уонна алкалоидтаах. Эмиэ настойка оҥороллор спиртка уган. Уонна онон эмиэ туохха ревматизмҥа, параличка, сүһүөх ыарыыларыгар онно туттуллаллар. Хас саас ахсын тоҥ буору тобулан тахсар ньургуһун олоххо тардыһыы, таптал бэлиэтэ. Ханнык да уустуктартан чаҕыйбакка, күн сылааһыгар дьулуһа туруоҕуҥ. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Үтүө сырынан күндү көрөөччүлэрбит, неделя күнэ оптуорньук, баргытыгар оһуобай оптуорньугу баҕарабыт. Сунтаарга Сергей Зверев кыыл олаатынан холбоһуктаах түмэлгэ тиһигин быспакка араас урамньы үйэтитэр сыаллаах быыстапкалар тураллар. Бу күннэргэ Сунтаардааҕы лицей түөр дьүөгэли уһуйааччылара Урамньы чороонун көтөҕөн диэн айар быыстапкаларын туруордулар. Бу туһунан сиһилии салгыы көрүөххэйин. Урамньы чороонун көтөҕөн. Түөрт кэккэлэһэ турар чорооннор. Хас биирдии чороон ураты кэрэ, умсугутар, угуйар, кэрэхсэтэр. Фекла, Изабелла, Анна уонна Ольга Сунтаар идэни биэрэр кыһатыгар бииргэ үөрэммит кыргыттар, Билигин тутуспутунан Сунтаар лицейгэр айымньылаахтык үлэлиир ааттаах, уоллаах маастардар, уһуйааччылар. Билигин биһиги Сунтаар лицейин бастыҥ уһуйааччытын уонна айар эйгэлээх Фекла Фанфиловна оҕолорунаан арааһы айан-тутан таһаарар хоһугар кэлэн турабыт. Көрүҥ бу, кини эскиһинэн аар-баах дойдуһа киһини бэлиэтиир киэргэл. Фекла Панфиловна оҕо эрдэҕиттэн учуутал буолуон баҕарар ырата лицейгэ туолла. Кини Ай Сатаа киинигэр оҕолору коллаж урамньытыгар уһуйар. Дьэрэкээн өҥнөөх күлүмүрдүү оонньуур таас кыырпахтарын силимнээн, арааһы бары айан-тутан таһаарар. Мин көрөөһүммүнэн хаҥа олох хүүрээн этэ. Инньэ гынан сразу отой хабан ыламмын оһот, бу миэнэ эбит диэммин сразу же эти туохха лицеге Олег Константиновичка бардым. Аха, Олег Константинович кэлэн эмиэ импир бастакы бу киһи хайдах тугу хайдах тугу дьарыктанар эбит диэн үлэлэрбин көрдөөбүтэ. Ол иһин баллаана дьэ бу үлэлэрбин итэн көрөөппүн көрөөтүн кытта сразу ылабын үлэҕэ диэтэ. Уонна дьэ бу онтон ылата дьэ бу үчүгэй баай интэриэһинэй үлэни үлэлээн бу баччааҥҥа дылы тиийэн кэллим. Айар эйгэм оҕолоруттан дьэ бары манан этэргэ дылы ханнык эбит да ыһылга ыһыл аайы холобур оҕолор уларыйаллар, тэлэрийэллэр ханаалара эбэһээт эбэһээт талааннаах оҕолор баар буолаллар. Өрүс таастарын кырыылаан, чочуйан, киһи кэрэхсиир киэргэллэрин, оҥоһуктарын Ольга Олеговна Сосина оҥорор. Кини огранщик идэтин баһылаан, Саха сирин онобулугар бастакы алмаас кырыылааччы кэрэ аҥар аатын сүгэр. На дополнительном занятии художественная обработка камня дети работают с нашими речными камнями, которые находятся на нашей реке Вилюй. Вот мы работаем с такими камнями, как яшма, агат, сердолик. В основном работаем с нашими камнями. А кружок посещают по 25 учащихся. Это дети делают вот такие кабошоны разных форм. Потом из этих кабошонов делают украшения. Көрүҥ бу Сунтаар улууһун уран уус оҥоһуктарын маастара Анна Попова трансформер кыл хэлээппэ оҥорбут бу бейсболкатын кэтэн турумце. Бу маны буоллаҕына уһулан баран отой атын моһуоннаах хэлээппэтин кэттэхпинэ ыһыахха бэлэм буолабын. Анна Попова Сунтаар улууһун уран уус оҥоһуктарын маастара. Уран тарбахтаах маастар оҕолору кылынан, сиэлинэн, туоһунан уһанарга үөрэтэр. Былырыын трансформер кыл хэлээппэтин үөрэҕирии дьаармаркатыгар олус сэргии көрөн киэҥ биһирэбили ылбыта. Анна өссө биир ураты оҥоһуга сапсыыка дэйбиир. Бу икки айар үлэтэ авторскай бырааптаахтар. Аан бастаан мин оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан, Бухунтаарга киирэ сылдьан эдьиийим били сувенирный сыах диэн баар этэ чороон ойуулуур онно кини үлэлиир этэ онно киирэн сылдьаммын көрөммүн наһаа һэргээн сөбүлээн мин улааттахпына маннык чороон оҥорор эппин диэммин мечталаах этим Тамара Афанасьевна эдьиийим туоска миигин сыһыаран үөрэтэн аһаҕалаабыта ол кэнниттэн туоска холоп тигэргэ иһин кылына эһиэли кылы туттар буолаҥҥын Онно били ордук эми хыстан киирэн барбытым. Уонна ити хэлээп оҥорорго үөрэнэн, дэйбиир оҥорорго үөрэнэммин, чэ онтон хаҕалааммын бу оҕолорго эмиэ эбии дьарыкка биир хүүрээни киллэрбитим. Изабелла Иванова маһынан уһанар Сунтаар улууһун маастара. Кини чочуйан оҥорбут трансформер чорооно үс иһит буолар оҥоһуулаах. Кытыйа, балҕах, ас хоторор иһит. Саха дьахтарын куукунатыгар олус туһалаах. Билигин оскуола үлэлиир киһи быһыытынан оҕолорго НПК уһуртарабыт. Ону мин бэйэм төрөппүт оҕобор бастаан хаҕалаабын оҥорбуппут маны иккиэн. Холобура, саха, саха куукунатыгар туттуллар удобнай, дьоҕус, кыра размердаах ыллыҥда туһанар уонна элбэх миэстэни ылбатын диэн бу маннык айбыппыт. Холобура, бу балхах диэн буолар. Но бу бу кинини бэйэ-бэйэтигэр киллэрээри кыратык биэрэ размер улларыйда. Бу кытыйаны бу маннык киллэрээрибин бу маннык буолла. Уонна бу эт хоторорго улахан иһит баар онтубун бу маннык кытчаан кини тоҥ иһит аһылыктарга барсар гына Манна халуһаахар, хайах да угуохха сөп. Кыргыттар бу айар түһүлгэлэригэр туох баар айбыт-туппут кэрэ айымньыларын киэҥ көрүүгэ таһааран дьон кэрэхсэбилин ыллылар. Барыта ис хоһооннорун, барыта үчүгэй байдык толкуйданан оҥоһуллубут үлэлэр бааллар. Мен ол эргээбитимде хэлээппэни биле маннык аанчык туохтаамын улаатан. Саамай сөбүлүүр чорооном бу баар. Бу урукку выставкатыгар эмиэ баар этэ. Ол онтоном сыырабыт. Бу учууталларбыт, педагогтарбыт уран оҥоһуктара уонна бэйэлэрин личность быһыытынан арыйыллан бүгүн наһаа үчүгдүк көһүннүлэр. Сөҕөбүн сэргии, хас биирдии чороон сурааһына. оҥоһуута, оһуора-мандара, урааҥхай сахабын дэтэр күүһүн, дьүкээбил суомугар ыалдьыттатар кэрэ бэйэлээх урамньытын. Биэриигэ анаан Сунтаартан Тускулана Горохова, Кабельянова. Уолан иэйиитэ диэн саҥа кинигэ туһунан бу үтүө сарда биһиги кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыты кэллилэр. Айар түмсүү чилиэнэ Рейда Коркина-Чугдаара уонна Саха Республикатын ырыаяччыларын түмсүүтүн чилиэнэ мелодист Марианна Макарова-Барахсаана уонна хоһоонньут Роман Шадрин Дьома үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Рейда Федоровна, тон бу Уолан иэйиитэ кинигэ туһунан. Биһи бу айар айар аартыкпыт аргыстара диэн айар суруйар дьону түмэр түмсүүлээхпит. Ана сылын ахсын кэриэтэ маннык кинигэлэри таһаарабыт. Оттон быйыл буллаҕына Аҕа дойду көмүскээччилэрин сылын чэрчитинэн уолан иэйиитэ струны души диэн бу уолаттарбытыгар аналлаах хомуурунньугу таһаардыбыт. Бу хомуурунньукка оттон биһиги бу үлэлэспит дьоннор кэлэн олоробут, уонна бу биир ааптарбыт кэлэн олорор. Мин бэйэм идейный вдохновитель курдук этим диэххэ, онно оттон барытыгар эмиэ үлэлэһэ сатаатым. Биллэрии ыытан уолаттарга били ватсаптарыгар таххан хоһооҥҥутун ыытан ыытын диэн кучуйан, уонна бу ааспыт өрөбүлгэ презентациябыт сүрэх кинигэбит наһаа үчүгэй таһаарыылаах истиҥ иэйиилээхтик туга сүрэхтэниитэ ааста. Онно оттон ыҥырыылаах ыалдьыттар, онтон-мантан айар куттаах доҕотторбут, игин бары кэлэннэр үөрүүбүтүн наһаа үчүгэй үллэстиннилэр. Түгэнинэн туһанан Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан түмэлгэ махталбытын биллэриэхпитин баҕарабыт. Кимнээх үлэлээтилэр диир буоллаххына, редакторбыт Анастасия Марковна Егорова Бүлүүгэ баар билигин бэйэтэ идэтинэн библиотекарь культура туйгуна. Онно хомуйан оҥорбут Марианна Макарова Барахсаана мелодистка культура туйгуна. Онтон онно верскаһыт бу айарт салайааччыта Анатолий Кириллин Дьолукуус буолла. Марианна Тимофеевна, кимнээх айымньылары киирдилэрий? Аха, дьэ, үтүө сырда буолуохтун бу наһаа үчүгэй мин санаабар дириҥ ис хоһоонноох бу уол оҕо иэйиитэ эрэллээх эркиннэрбит эр санаалаах дьоннорбут, уолаттарбыт киирдилэр бары тус-туспа суоллаах-иистээх, тус-туспа көрүүлээх уоннаттан бу айар бээлэрэ суоллаах уолаттар уоннаттан бу эмиэ эдэрдэртэн эминнэригэр дылы бааллар диэн этиэххэ наада манна бу хомурунньукка уонна туох бу хомурунньуккаттан киирэн тураллар нууччалыы уонна сахалыы суруйар хоһоонньуттар. Кини арааттарын бүгүн дорҕоонноохтук бу прямой эфирга олох долгуйан тураммын ааттыахпын баҕарабын. Ол курдук Евгений Беляев, Евгений Васильев-Чаҕыл, Валерий Дмитриев, Петр Ефимов, Дьулустан Иванов, Самуил Иванов-Дьиҥнээх, Геннадий Игнатьев-Айыы оҕото, Анатолий Кириллин, Кириллин Дьолу-Куус, Эдуард Корнилов, Петр Кычкин Сайылык Бүөтүрэ, Михаил Слепцов, Миша Майорскай, Артамон Максимов Дьаарын ыччата, Эрилик Олесов Эйдэм, Гаврил Пахомов, Илья Семенов Ураанай уола, Александр Старостин, Станислав Степанов Хотоҕос, Эдуард Чаросов, Роман Шадрин Дьома уонна Эрнест Яхонт. Ол бу уолун иитигэр маннык быһаччы өйдүүр буоллахха барыта Эр дьон. Эр дьон хоһоонноро айымньылара киирдилэр дии. Онон Роман Шадрин биһиэхэ бу дьуома ыалдьыттыр, ону хоһооҥҥун кылгастык ааҕаҕын дии билигин. Наһаа мин түһэ сырданным. Мин бу хоһоону тыл оскуола дьон улахан класстарга дьон фурьер буолбутум. Кыралаан. Хайдах аҕалаабыккын олото маннык ыллын даҕаны уруйан киирмэр бутун да эбэтэр олох билинаар маннык толкуйдаан хайаан биирдэ маннык сурук. Ох, ыллым даҕаны уруйан киирмэр. Киирэн. Аха. Туох туһунан суруйаргын ордороҕунуй? То билигин үксүн айылҕа айын ча оннук өттүгэр баран эрэр. Аха. Биир хоһоону ааҕарбын көҥүллээн. Ахтыбыт эбиппин санаабар, барыаҕым дойдубар, малдьаҕарбар, тапталбар, айылҕабар, лабыдьабар, сүдү күүс уҥуор турар туруук хайабар, тиийиэҕим тапталлаах Хаҥаласпар, дьикти көстүү чөмчүк булууспар, күрүлүүр сүрүктээх үрэхпэр, дойдум кэрэ көстүүтэ сүрэхпэр. Аҕынным бар дьоммун доҕотторбун, дойдум дьонун тумулбун, уһун үрүйэлээх холхонуубун, сир астаах бултаах ойуурбун. Суохтаатым үрүмэ мүөттээх салгыҥҥын, сайаҕас самаан эн сайыҥҥын, оҕо сааһым ааспыт кырдалын, аҕынным мин эйиэхэ тиийэр айаммын. Наһаа үчүгэй диэн, наһаа үчүгэй. Таһанабыт. Таһанабыт. Онно романата бу айар аатын туһунан кэпсиир бол, өтөн ыйытар буоллахха, туох диэн суолталааҕый Дьуома диэн? Дьуома ыйын бэйэбин дүөхпүттэн инник билэр дьонум бары Дьуома ыйын ыҥыраллар. Тапталаатыҥ буоллаа ол. Бэйэм өйдөхпүттэн. Аа, ол иһин иньэ айар аата оҥостон кэбистим дии. А так билэ олох маннык хайдах диэн айар ааттанабын инньэ били түүнү быһа түйбакка толкуйдааһын иһин буолбатах да. Дьонум билэр дьонум доҕотторум бары дьон ыйыллар. Ото хоһоон хоһуйаргар хайдаҕый? Тута барытын хуруйан кэбиэхин да эбэтэр маннык ото хоһоону бу хуруйдун онно уларытаҕын иһин ду кэлин мин наһаа билиэхпин баҕарабын. Кэлин уларытаҕын аха. Уларытаҕын да? Көннөрөҕүн. Көннөрөн биэрэн. А так били маны хуруйаргар барытын олох биирдэ хуруйан кэбиһ. Аха, биирдэ хуруйан кэбиһ. Ханнык хуруйааччылары айымньыларын ааҕаргын ордороҕунуй? Мин ордук Николай Якутскай ааҕым. Кинигэтин почти батын аахпытым. Мин эмиэ наһаа ыкмарбын төлкөнү уонна спектакль. Төлкөттөн аҕалаан. Бастакы кинигем төлкө. Хастаахпыккыный төлкөнү? Биирдээхпит. Үчүгэй. Диэбит курдук аха. Сөп. Түгэннэн туһанан эһиэхэ бу НБК сахаҕа кинигэбитин хомурунньукпутун бэлэх уунабыт. Махтал. Мин ааҕыахпыт. Тутан хабан көрүөхпүн наһаа баҕарабын. Тыы олох били кытаанах тастаах кинигэлэр олус сөбүлүүбүн. Наһаа үчүгэй олох били. Кинигэ хатаамайа. Уолан иитэ. Ото бу маны мин ааҕыахпын баҕарабылахпа хантан хайыбын образтыгын. Биһиги айар аартыкпыт аргыстара диэн түмсүүлээхпит, оттон оннотон Телеграм да каналлаахпыт, WhatsApp да группалаахпыт, ону оттон булар киһи булан биһиэхэ тахсан сөп. Атыыга эбэтэр холбора библиотекаларга Атыыга пока ыыта иликпит, олох аҕыйах экземплярдаах эксклюзив диэххэ сөп. Ол гынан манна сакаас элбэх киирдэҕинэ биһи таһаарыахпытын баҕарабыт. Өссө диэ. Ото манна хуруйбут, манна киирбит ааптардар ханнык эйгэ аһаа кыратык Ханнык эйгэҕэ үлэлииллэрий, кинилэр тустарынан кылгастык Кылгастык. Кинилэр кинилэр олох араас эйгэтигэр бу билиҥҥи кэмҥэ бэйэлэрэ суолларын тэлэннэр, ким эрэ улахан дьиэ кэргэн туллар тутааҕа, хаһаайына, аҕата, ким эрэ вахтаҕа үлэлиир, ким эрэ бу бэйэтэ индивидуальный предпринимательствонан дьарыгырар, ким эрэ туох блин ыарахан кэммитинэн сибээстээн бу холобура биир авторбыт Самуил Иванов дьиҥнээх блин анал байыаннай дьайыттан бу бэйэтин хоһооннорун ыытан, бу хомурунньукка киирэн баҕата баһыйан, наһаа үчүгэй бу бэлэҕи уопсайынан бу уолаттар бар дьонноругар анаабыттара бу улахан хайҕаллаах дьыала буолла диэн мин бэйэм сыаналаан олоробун. Наһаа үчүгэй хомурунньук таҕыста. Махтал эһиэхэ бүгүн кэлэн кэпсээбиккитигэр, ыалдьытаабыккытыгар айар аартыккыт арылла турдун уонна үтүө күн буоллун диэн баҕарабыт. Махтал. Махтанабыт. Күнү көрөөччүлэрбит, бу манан биһиги биирбит түмүктэнэр, биһигини кытта бу үтүө сарда бииргэ көрсүбүккүтүгэр, саҕалаабыккытыгар эһиэхэ туспа махтал. Онтон саха ханаалын кытта бииргэ буолун, арахсыман, эһиэхэ ситиһиилээх, таһаарыылаах күнү баҕарабыт. Күҥүт этэҥҥэ аастын, саҕаланнын, бастатан туран, көрсүөхпүт. Сарсын эмиэ көрсүөхпүт. Онтон биһиги ханаалбытын кытта бииргэ буолун. Көрсүөххэ диэри.